Utwór oparty na książce pochodzącej z serwisu Wolne Lektury William Shakespeare Romeo i Julia Prolog Dwa rody, zacne jednako i sławne, Tam gdzie się rzecz ta rozgrywa, W Weronie Do nowej zbrodni pchają złości dawne, Plamiąc szlachetną krwią szlachetne dłonie. Złą tych dwóch wrogów wzięło bowiem życie, Pod najstraszliwszą z gwiazd kochanków dwoje. Po pełnym przygód nieszczęśliwych bycie, Śmierć ich stłumiła, rodzicielskie boje. Tej ich miłości przebieg zbyt bolesny, I jak się ojców nienawiść nie zmienia, Aż ją zakończy dzieci zgon przedwczesny. Dwugodzinnego treścią przedstawienia, które otoczcie cierpliwymi względy: Jest w nim co złego, my usuniemy błędy. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Plac publiczny. Wchodzą Samson i Grzegorz, uzbrojeni w tarcze i miecze. Samson. Dali pan Grzegorzu, nie będziem darli pierza. Grzegorz. Ma się rozumieć, bo byśmy byli zdziercami. Samson, ale będziemy darli koty, jak z nami zadrą. Grzegorz, kto chce zadrzeć z nami, będzie musiał zadrzeć. Samson, mam zwyczaj drapać zaraz, jak mię kto rozrucha. Grzegorz, tak, ale nie zaraz zwykleś się dać rozruchać. Samson, te psy z domu Montekich rozruchać mię mogą bardzo łatwo. Grzegorz. Rozruchać się tyle znaczy, co ruszyć się z miejsca, być walecznym jest to stać nieporuszenie. Pojmuję więc, że skutkiem rozruchania się twego będzie drapnięcie. Samson. Te psy z domu Montekich rozruchać mnie mogą tylko dostania na miejscu. Będę jak mur dla każdego mężczyzny i każdej kobiety z tego domu. Grzegorz. To właśnie pokazuje Twoją słabą stronę. Mur dla nikogo nie straszny, i tylko słabi go się trzymają. Samson, prawda, dlatego to kobiety, jako najsłabsze, tulą się zawsze do muru. Ja też odtrącę od muru ludzi Montekich, a kobiety Montekich przypre do muru. Grzegorz, spór jest tylko między naszymi panami i między nami, ich ludźmi. Samson. Mniejsza mi o to, Będę nieubłagany Pobiwszy ludzi Wywrę wściekłość na kobietach Żeś między nimi sprawię Grzegorz Żeś kobiet chcesz przedsiębrać Samson Nie inaczej Wtłoczę miecz w każdą po kolei Wiadomo, że się do lwów liczę Grzegorz Tym lepiej, że się liczysz do zwierząt Bo gdybyś się liczył do ryb to byłbyś pewnie sztokfiszem. Weź no się za instrument, bo oto nadchodzi dwóch domowników Montekiego. Wchodzą Abraham i Baltazar. Samson. Mój giver już dobyty, zaczep ich, ja stanę z tyłu. Grzegorz, gwoli drapania. Samson, nie bój się. Grzegorz, ja bym się miał bać z Twojej przyczyny. Samson. Miejmy prawo za sobą, niech oni zaczną Grzegorz Marsa im nastawię przychodząc Niech go sobie jak chcą tłumaczą Samson Nie jak chcą, ale jak śmią Ja im gębem wykrzywię Hańba im, jeśli to ścierpią Abraham Skrzywiłeś się na nas, mości panie? Samson Nie inaczej skrzywiłem się Abraham Czy na nas się skrzywiłeś, mości panie? Samson do Grzegorza Będziemyż mieli prawo za sobą, jak powiem, tak jest? Grzegorz Nie. Samson Nie, mości panie, nie skrzywiłem się na was, tylko skrzywiłem się tak sobie. Grzegorz do Abrahama Zaczepki waść szukasz? Abraham Zaczepki? Nie. Samson, jeżeli jej szukasz, to jestem na waścinę usługi. Mój pan tak dobry jak i wasz. Abraham, nie lepszy. Samson, niech i tak będzie. Benvolio ukazuje się w głębi. Grzegorz, na stronie do Samsona. Powiedz, lepszy. Oto nadchodzi jeden z krewnych mego pana. Samson, nie inaczej, lepszy. Abraham, kłamiesz. Samson, dobądźcie mieczów, jeśli macie serca. Grzegorzu, pamiętaj o swoim pchnięciu. Benvolio, odstąpcie, głupcy. Schowajcie miecze do pochew. Sami nie wiecie, co robicie. Rozdziela ich swoim mieczem. Wchodzi Tybalt. Tybalt, cóż to? Krzyżujesz oręcz z parobkami? Do mnie, Benvolio. Pilnuj swego życia, Benvolio. Przywracam tylko pokój. Włóż miecz nazad, albo wraz ze mną rozdziel nim tych ludzi. Tybald, Z gołym orężem pokój? Nienawidzę tego wyrazu. Tak jak nienawidzę szatana, wszystkich Montekich i ciebie. Broń się, nikczemny tchórzu. Walczą. Nadchodzi kilku przyjaciół obu partii. I mieszają się do zwady. Wkrótce potem wchodzą mieszczanie z pałkami. Pierwszy obywatel. Hola, berdyszów, pałek. Dalej do nich. Precz z Montekimi. Precz z kapuletami. Wchodzą kapulet i pani kapulet. Kapulet, co za hałas? Podajcie mi długi mój miecz. Hej, pani kapulet. Raczej kule. Co ci z miecza? Kapulet. Miecz, mówię. Stary Monteki nadchodzi. I szydnię swą klingą mi urąga. Wchodzą Monteki i pani Monteki. Monteki. Ha, nędzny kapulecie. Do żony. Puść mnie, pani. Pani Monteki. Nie puszczę cię na krok, gdy wróg przed tobą. Wchodzi książę z orszakiem. Książę zapamiętali niesforni poddani. Bezcześcieliście bratniej stali. Cóż to? Czy nie słyszycie? Ludzie czy zwierzęta, co wściekłych swoich gniewów żar gasicie, własnych żył swoich źródle purpurowym? Pod karą tortur wypuśćcie natychmiast z dłoni skrwawionych tę broń buntowniczą i posłuchajcie tego, co niniejszym wasz rozjątrzony książę postanawia. Domowe starcia z marnych słów zrodzone przez was Monteki oraz Kapulecie trzykroć już spokój miasta zakuciły, Także poważni wiekiem i zasługom obywatele werońscy musieli porzucić swoje wygodne przybory i w stare dłonie stare ująć miecze, by zardzewiałym ostrzem Zardzewiałe niechęci wasze przecinać Jeżeli wzniecicie kiedyś waśń podobną Zamęt pokoju opłacicie życiem A teraz wszyscy ustąpcie niezwłocznie Ty, kapulecie, pójdziesz ze mną razem Ty zaś, Monteki, przyjdziesz po południu Na ratusz, gdzie ci dokładnie w tym względzie dalsza ma wola oznajmiona będzie. Jeszcze raz wzywam wszystkich tu obecnych, pod karą śmierci, aby się rozeszli. Książę z orszakiem wychodzi. Podobnież Kapulet, pani Kapulet, Tybalt, obywatele i słudzy. Monteki. Kto wszczął tę nową zwadę? Mów, synowcze. Byłżeś tu wtedy, gdy się to zaczęło? Benvolio nieprzyjaciela naszego pachołcy i wasi już się bili kiedy nadszedł dobyłem broni aby ich rozdzielić wtem wpadł szalony tybalt z gołym mieczem i harde zionąc mi w uszy wyzwanie jął się wywijać nim i z powietrze które świszczało tylko szydząc z zmarnych jego zamachów gdyśmy tak ze sobą cięcia i pchnięcia zamieniali Zbiegł się większy tłum ludzi. Z obu stron walczono, aż książę nadszedł i rozdzielił wszystkich. Pani Monteki. Lecz gdzież Romeo? Widziałeś go dzisiaj? Jakże się cieszę, że nie był w tym starciu. Benvolio. Godziną pierwiej, nim wspaniałe słońce w złotych się oknach wschodu ukazało, troski wygnały mię z dala od domu, w sykomorowy gaj co się ciągnie ku południowi od naszego miasta. Tam już tak rano syn wasz się przechadzał. Ledwiem go ujrzał, pobiegłem ku niemu, lecz on, spostrzegłszy mnie, skrył się natychmiast i w najciemniejszej ukrył się gęstwinie. Pociąg ten jego do odosobnienia, mierząc mym własnym, Serce nasze bowiem jest najczynniejsze, kiedyśmy samotni. Nie przeszkadzałem mu w jego dumaniach i w inną stronę się udałem, chętnie stroniąc od tego, co rad mnie unikał. Monteki. Nieraz o świcie już go tam widziano, łzami poranną mnożącego rosę, a chmury swego oblicza chmurami, a liści ledwo. Na najdalszym wschodzie wesołe słońce sprzed łoża aurory zaczęło ściągać cienistą kotarę. On, uciekając od widoku światła, co tchu zamykał się w swoim pokoju, zasłaniał okna przed jasnym dnia blaskiem i sztuczną sobie ciemnicę utwarzał. W czarne bezdroża dusza jego zajdzie. Jeśli się na to lekarstwo nie znajdzie. Benwolio. Szanowny stryju, znaszże powód tego? Monteki. Nie znam i z niego wydobyć nie mogę. Benwolio. Wybadywał, żeś go jakim sposobem. Monteki. Wybadywałem i sam i przez drugich, lecz on jedyny powiernik swych smutków, tak im jest wierny. Tak zamknięty w sobie, od otwartości wszelkiej, tak daleki, jak pączek kwiatu, co gorobak gryzie, nim światu wonny swój kielich roztoczył i pełność swoją rozwinął przed słońcem. Gdybyśmy mogli dojść tych trosk zarodka, nie zabrakłoby nam zaradczego środka. Romeo ukazuje się w głębi. Benvolio. Oto nadchodzi, odstąpcie na stronę. Wyrwę mu z piersi cierpienia tajone. Monteki, obyś się w tej sprawie, co nam serce rani, mógł być szczęśliwszym od nas. Pójdźmy, pani. Wychodzą Monteki i pani Monteki. Benvolio, dzień dobry, bracie. Romeo, jeszczeż nie południe? Benvolio, dziewiąta biła dopiero. Romeo, jak nudnie. Wloką się chwile. Moisz to rodzice tak śpiesznie w tamtą zboczyli ulicę? Benvolio. Tak jest. Lecz cóż tak chwile twoje dłuży? Romeo. Nieposiadanie tego, co jest kraca. Benvolio. Miłość więc. Romeo, brak jej. Benvolio. Jak to brak miłości? Romeo. Brak jej tam, skąd bym pragnął wzajemności? Benwolio, niestety. Czemuż, zdając się niebiankom, miłość jest w gruncie tak srogą tyranką? Romeo, niestety, czemuż z zasłoną na skroni miłość na oślep zawsze cel swój goni? Gdzież dziś jeść będziem? Ach. Był tu podobno jakiś spór? Nie mów mi o nim, wiem wszystko W grzę tu nienawiść wielka, lecz i miłość O, wy sprzeczności niepojęte dziwa Szorstka miłości, nienawiści tkliwa Coś narodzone z niczego Pieszczoto odpychająca, poważna pustoto Szpetny chaosie wdzięków, ciężki puchu Jasna mgło Zimny żarze, martwy ruchu, śnie bez snu. Taką to w sobie zawiłość, taką niełączność łączy moja miłość. Czy się nie śmiejesz? Benwolio. Nie, płakałbym raczej. Romeo, nad czym poczciwa duszo. Benwolio, nad uciskiem poczciwej duszy Twojej. Romeo. A więc strzała miłości nawet przez odbitkę działa. Dość mi już Żył mój smutek. Ty jego brzemię powiększasz przewyżkom Twojego, współczucie Twoje nad moim cierpieniem, nie ulgą, ale nowym jest kamieniem dla mego serca. Miłość, przyjacielu, to dym, co z parą westchnień się unosi, to żar. Co w oku szczęśliwego płonie, może łez, w których nieszczęśliwy tonie. Czymże jest więcej istnym amalganem, żółcią trwającą i zbawczym balsamem? Bądź zdrów, chcę odejść, Benvolio. Zaczekaj, krzywdę byś im sprawił, gdybyś momę przyjaźnie z kwitkiem tak zostawił. Romeo, ach, ja nie jestem tu. Nie jestem sobą. To nie Romeo, co rozmawia z tobą. Benvolio. Kogoż to kochasz? Mów. Romeo, przestań mię dręczyć. Mamże wraz jęczyć i mówić? Benwolio. Nie jęczyć, tylko mi klucz dać do tego problemu. Kogoż to kochasz? Powiedz. Romeo, każ choremu pisać testament. Będziesz to wezwanie dobre dla tego to jest w tak złym stanie, a więc kobietę kocham. Benwolio, celnie mierzył. Gdym to pomyślał, nimeś mi powierzył. Romeo, biegle celujesz i ta, którą kocham jest piękna. Benvolio, W piękny cel trafić najłatwiej. Romeo. A właśnieś chybił. Niczym tu, kołaczany kupida. Ona ma naturę Diany. Pod twardą zbroją wstydliwości swojej Grotów miłości wcale się nie boi Szydzi z nawału zaklęć oblężniczych Odpiera szturmy spojrzeń napastniczych Nawet jej złota wszechwładztwo nie zjedna Bogata w dzięki, w tym jedynie biedna Że kiedy umrze, do grobu z nią wstąpi, Całe bogactwo którego tak skąpi, Benvolio Wiecznież chce sama zostać swym bogactwem. Romeo, tak jest, i skąpstwo to jest marnotractwem, bo piękność, którą własna srogość strawia, całą potomność piękności pozbawia. Zbyt ona piękna, zbyt mądra zarazem, zbyt mądrze piękna, stąd istnym jest głazem. Przysięgła nigdy nie kochać i dzięki temu skazanym wiecznie cierpieć męki. Benvolio. Jest na to rada, przestań myśleć o niej. Romeo, doradźże także, jakim bym sposobem mógł przestać myśleć. Benvolio, dając oczom wolność rozpatrywania się w innych pięknościach. Romeo. To byłby tylko sposób przywołania jej cudnych wdzięków, tym żywiej na pamięć. Maska kryjąca lica pięknej damy, choć czarna, nęci nas, bo przeczuwamy pod nią zbiór ponent. Ten, co wzrok postradał, zapomnisz kiedy, jaki skarb posiadał? Pokaż mi, jaki ideał dziewczęcy, będziesz on dla mnie w istocie czym więcej. Jak przypomniałem, że jest piękność inna, przed którą ta by uklęknąć powinna. Bądź zdrów, niewczesną podajesz mi radę. Benwolio. Najpraktyczniejszą, życie w zastaw kładę. Wychodzą. Scena druga. Ulica. Wchodzą kapulet i Parys. Za nimi służący. Kapulet. Podobną jak mnie karą zagrożono, i Montekiemu, ależ w wieku naszym spokojnie siedzieć rzecz nie trudna. Parys, oba szanownych szczepów jesteście odrośle. Tym ci żałośniej, że od tyla czasu żyjecie w takim rozdwojeniu z sobą. Cóż mówisz, panie, na moje zabiegi? Kapulet, to samo, co już dawniej powiedziałem. Mojemu dziecku świat jest jeszcze obcy. Ledwie czternastu lat wysnuła przędzę. Parę jej wiosen jeszcze przeżyć trzeba, Nim małżeńskiego zakosztuje chleba. Parys. Z młodszych bywały nieraz szczęsne matki. Kapulet. Lecz prędko w jedną przedwczesne mężatki. Ziemia schłonęła wszystkie me nadzieje, Oprócz tej jednej. Ona jest, Parysie, przyszłą, Jedyną moich ziem dziedziczką. Staraj się jednak, skarb sobie jej serce, Chęć ma z jej chęcią, nie będzie w rozterce. Jeśli cię przyjmie, głos ojca w twym względzie, Jej pozwolenia echem tylko będzie. Dają dziś wieczór, na który niemało gości sprosiłem, Gdyby ci się dało być jednym więcej, w nader miły sposób, zwiększyłbyś przez to zbiór miłych mi osób. W biednym mym domu, jednocześnie z nocą, takie dziś gwiazdy ziemskie zamigocą, że od ich blasku blask niebiański zblednie. Uciechy młodym ludziom odpowiednie. Podobne do tych, jakie kwiecień sprawia, Gdy w starym progu zimy się pojawia, Takie uciechy w całej swej mocy, Wśród chorzych dziewic staną się tej nocy. Udziałem Twoim w domu kapuletów, Przyjdź, przejrzyj i wybierz sobie z tych bukietów. Kwiat najpiękniejszy. I mój kwiat tam luby wejdzie do liczby, Choć nie do rachuby. Idźmy. Do sługi. A wasze, obejdź w krąg Weronę, wynajdź osoby tu wyszczególnione. Oddaję mu papier. I powiedz każdej: że mój dom otworem na ich usługi stanie dziś wieczorem. Wychodzą kapulet i parys, służący. Mamy wynaleźć osoby tu wyszczególnione? To się znaczy według tego, co tu napisano. A cóż tu napisano? Oto, że szewc ma pilnować łokcia, a krawiec kopyta, rybak pędzla, a malarz wiencierza. Jakże wynajdę osoby tu wyszczególnione, kiedy nie mogę wynaleźć środka na wyczytanie tego, co osoba pisząca tu wyszczególniła? Kazano mi jednak, muszę się udać do uczonych. Oto jacyś ich moście, w samą porę nadchodzą. Wchodzi Romeo. Benvolio. Benvolio. Tak, bracie. Płomień spędza się płomieniem. Ból dawny nowym leczy się cierpieniem. Kręć się na odwrót, gdy masz zawrót głowy. Klin wyrugujesz, klin wbijając nowy. Zaczerpnij nowej zarazy do łona, a jady dawniejszej niewątpliwie skona. Romeo. Liść Pokrzywiany, wyborny jest na to. Benwolio. Na cóż to proszę? Romeo, na oparzeliznę. Spróbuj no tylko. Benwolio, powiedz mi, Romeo, czyś ty oszalał? Romeo nie, nie oszalałem, lecz wpadłem w gorszy stan niż szalonego. W loch się dostałem. Jestem pastwą głodu, chłost i mąk. Dobry wieczór, przyjacielu, służący. Nawzajem, panie, czy umiesz pan czytać? Romeo, niestety, Umiem w moim przeznaczeniu czytać niedole. Służący, tego się bez książki można nauczyć, ale ja się pytam, czy pan pisane rzeczy umie czytać? Romeo, małej mi rzeczy do tego potrzeba. To jest znać tylko język i litery. Służący, słusznie pan mówisz. Bądźże zdrów i wesoł Chcę odejść Romeo Czekaj no, wasze umiem czytać Czyta Signor Martino Jego małżonka i córki Hrabia Anzlem Ze swymi pięknymi siostrami Signora Wdowa po Vitruviuszu Signor Placentio Jego miłe siostrzenice i Jego brat Walenty Mój stryj kapulet z małżonką i córkami, moja śliczna siostrzenica, Rosalina, Livia, Signor Valentino i nasz kuzyn Tybald, Lucjusz i nadobna Helena. Wspaniałe grono oddaję kartkę. Gdzież oni przyjść mają? Służący Owdzie, Romeo Gdzie? Służący Do naszego pałacu na wieczerze Romeo. Do czyjego pałacu? Służący, mojego pana. Romeo, w istocie powinienem się był przede wszystkim spytać, kto nim jest. Służący, oznajmię to panu bez pytania. Moim panem jest możny bogaty kapulet. Jeżeli panowie nie jesteście z domu Montekich, to was zapraszam do niego na kubek wina. Bądźcie weseli. Wychodzi. Benvolio. Na tym wieczorze kapuleta będzie, bożyszcze twoje, piękna Rosalina, obok najpierwszych piękności werońskich. Pójdź tam i okiem bezstronnym porównaj jej twarz z obliczem tych, które ci wskaże. Wnet nowe bóstwo ślad dawnego zmarze. Romeo, gdyby rzetelny mój wzrok tak fałszywe miał dać świadectwo, łzy stańcie się żarem. Wy zalewane wciąż, a jeszcze żywe przezroczna z płonciem pod kłamstwa nadmiarem. Za trzeci jej wdzięki. Nigdy wszechwidzące równej piękności nie widziało słońce. Benvolio, wielbisz ją, boś ją jedną na oboich ważył dotychczas szalach oczu swoich. Lecz umieść na tej wadze kryształowej. Obok niej inną, którą ci gotowy, będę dziś wskazać, a ręczę, że owa nieporównana w kąt się przed tobą schowa. Romeo, pójdę tam, ale z obojętnym okiem jednej wyłącznie pojdź się widokiem. Wychodzą. Scena trzecia. Pokój w domu Kapuletów. Wchodzi pan Kapulet i Marta. Pani Kapulet, gdzie moja córka? Idź ją tu przywołać. Marta, na moją cnotę do dwunastu wiosen już ją wołam. Pieszczotko, biedronko, Julciu, pieszczotko moja, moje złotko. Boże, zmiłuj się, gdzież ona jest, Julciu! Wchodzi Julia. Julia, czy mnie kto wołał? Marta, mama, Julia, jestem pani, co mi rozkażesz? Pani Kapulet Słuchaj Odejdź, Marto Mam z nią sam na sam coś do pomówienia Marto, pozostań Przychodzi mi na myśl, że Twa obecność może być potrzebna Julka ma piękny już wiek Wszakże, prawda? Marta Ba, mogę wieki policzyć na palcach Pani Kapulet Czternaście ma już lat, jak mi się zdaje Marta Czternaście moich zębów w zakład stawię, chociaż właściwie mam tylko cztery, że jeszcze nie ma. Rychłoż będzie święto Piotra i Pawła. Pani Kapulet. Za parę tygodni, mniej więcej. Marta. Mniej czy więcej, czy okrągło, ale dopiero w wieczór na świętego Piotra i Pawła skończy lat czternaście. Ona z Zuzanką. Boże, zbaw nas grzesznych, były rówieśnie. Zuzanka uboga, byłże to anioł, ale jak mówiłam, Julcia to dopiero na świętego Piotra i Pawła skończy z pełna lat czternaście. Tak, tak pamiętam dobrze. Mija teraz rok jedenasty od trzęsienia ziemi. Właśnie od piersi była odsądzona z pomiędzy wszystkich dni Bożego Roku tego jednego nigdy nie zapomnę. Piołunem sobie wtedy piersi potarłam, siedząc na słońcu, tuż pod gołębnikiem. Państwo byliście tego dnia w Mantui. A co? Mam pamięć? Ale jak mówiłam, skoro pieszczotka moja na brodawcę poczuła gorycz, trzeba było widzieć, jak się skrzywiła, szarpnęła od piersi. Gołębnik za mną, skrzyp. A ja co żywo, na równe nogi, hyc! Nie myśląc czekać, aż mi kto każe Upłynęło odtąd lat jedenaście. Umiała już wtedy o własnej sile stać Co mówię, biegać, dyrdać Dniem pierwiej zbiła sobie czoło Mój mąż, świeć Panie jego duszy Podniósł z ziemi niebogę Był to wielki figlarz Rzekł, padasz teraz A jak przyjdzie większy rozumek To na znak upadniesz Nieprawdaż, Julciu? A ten mały łotrzyk Jak mi Bóg miły Przestał zaraz krzyczeć I odpowiedział, tak Chociażbym żyła tysiąc lat Nigdy tego nie zapomnę Nieprawdaż, Julciu? Rzekł, że padniesz w znak A mały Urwis odpowiedział, tak Pani Kapulet Dość tego, Marto, skąd już te historie? Proszę cię. Marta, dobrze miłościwa pani, ale nie mogę wstrzymać się od śmiechu, kiedy przypomnę sobie, jak to ona przestała krzyczeć i odpowiedziała tak. Miała jednak guz jak kurze jaje, siniec porządny i płakała gorzko, ale gdy mąż mój rzekł, plackiem dziś padasz, a jak dorośniesz, to na wznak upadniesz, nieprawdaż, Julciu? Tak i nieborządko, zaraz ucichło i odrzekło: Tak. Julia, ucichnij też i ty, proszę cię, nianiu. Marta, jużem ucichła przecie, Pan Bóg z tobą, ty jesteś perłą ze wszystkich niemowląt, jakie karmiłam. Gdybym jeszcze mogła patrzeć na twoje zamęście, pani kapulet, zamęście to jest punkt, właśnie o którym chcę mówić. Powiedz mi, Julio. Co myślisz? Jakie są chęci twoje we względzie małżeństwa? Julia O tym zaszczycie jeszcze nie myślałam. Marta O tym zaszczycie! Gdybym nie ja była twą karmicielką, rzekłabym, żeś mądrość wyssała z mlekiem. Pani Kapulet Myślę, że o tym teraz. Młodsze od ciebie dziewczęta z szlachetnych domów w Weronie wcześnie stan zmieniają. Ja sama byłam już matką w tym wieku, w którym tyś jeszcze panną. Krótko mówiąc, waleczny Parys stara się o ciebie. Marta. To mi kawaler. Paniuniu, to brylant. Taki kawaler. Chłopiec gdyby z wosku. Pani Kapulet. Nie ma w Weronie równego mu kwiatu. Marta. Co to, to prawda. Kwiat to. Kwiat prawdziwy. Pani Kapulet. Cóż, Julio. Będziesz mogła go kochać? Dziś w wieczór ujrzysz go wśród naszych gości. Wczytaj się w księgę jego lic, na których pióro piękności wypisało miłość. Przypatrz się jego rysom, jak uroczo, zgodnie się, schodzą z sobą i jednoczą. A co w tej księdze wyda ci się mrocznym, to w jego oczach stanie ci się widocznym. Do upięknienia tej Zaprawdę rzadkiej edycji Męża brak tylko okładki Roślina w ziemi Ryba w wodzie żyje Miło, gdy piękną treść Piękny wierzch kryje I tym wspanialsza Tym więcej jest warta Złota myśl w złotej oprawie zawarta Tak więc z nim Wszystką jego właść Posiądziesz I w niczym sama ujmę Mieć nie będziesz Marta Ujmy? Ba, owszem przyrost, boć to przecie zawsze z mężczyzną przybywa kobiecie. Pani kapulet. Chcesz, że go? Powiedz krótko. Węzłowato. Julia. Zobaczę. Jeśli patrzenia dość na to. Nie głębiej jednak myślę w tę rzecz wglądać, jak tobie, pani, podoba się żądać. Wchodzi służący. Służący. Pani. Goście już przybyli. Wieczerza zastawiona. Czekają na panie. Pytają o pannę Julię. Przeklinają w kuchni panią Martę słowem niecierpliwość powszechna. Niech panie raczą pośpieszyć. Wychodzi. Panie Kapulet. Pójdź, Julio. W hrabi serce tam dygoce. Marta. Idź i po błogich dniach błogie znajdź noce. Wychodzą. Scena czwarta. Ulica. Chodzą Romeo, Mercutio i Benvolio w towarzystwie pięciu czy sześciu masek, ludzie z pochodniami i inne osoby. Romeo, mamyż przy wejściu z przemową wystąpić, czy też po prostu wejść? Benvolio wyszły już z mody te ceremonie. Nie będziemy z sobą wjedli kupida z opaską na skroni. Łuk malowany z gontu niosącego i straszącego dziewczęta jak ptaki, ani też owych prawili oracji. Mdło za suflerem, cedzonych na wstępie. Niech sobie o nas pomyślą, co zechcą. Wejdziem, pokręcim się i znikniem potem. Romeo. Kręćcie się, kiedy chcecie. Jam do tego dziś niesposobny. Mercucio Kochany Romeo. Musisz potańczyć także. Romeo, nie, doprawdy. Wy macie lekkie trzewiki, to tańczcie. Mnie ołów serce tłoczy, ledwie mogę ruszyć się z miejsca. Mercutio, zakochany jesteś. Pożycz strzelistych od kupila skrzydeł i wznieś się nimi nad poziomą sferę. Romeo, nie mnie tkniętemu srodze jego strzałom. Strzeliście wzbijać się na jego skrzydłach, nie mnie się wznosić nad poziom, co nosząc brzemię miłości, na poziom upadam. Mercuzio, A gdybyś upadł z nią, ją byś obrzemił? Tak delikatną rzecz przygniótłbyś srodze. Romeo, nazywasz miłość rzeczą delikatną? Zbyt owszem twarda, szorstka i koląca. Merkusjo. Twarda li dla cię, bądź i dla niej twardy. Kol ją, gdy kole, a zwalisz ją łatwo. Hola, podajcie mi na twarz pokrowiec, maskę na maskę. Wkłada maskę. Niechaj sobie teraz ciekawe oko nicuje mą szpetność. Ta larwa za mnie będzie się rumienić. Benvolio, idźmy panowie, zadzwońmy. A potem ostro już tylko polećmy się nogą. Romeo, niech czpioty łechcą nieczułą posadzkę, pochodni dla mnie, bom ja dziś skazany, jak ów pachołek, co świeci swej pani, stać nieruchomie i martwym być widzem. Mercutio, stój jak chcesz, byleś tylko nie stał o to, co cię tak martwi. A w czym, z całym winnym uszanowaniem dla Twojej miłości? Jak w błocie widzę, po uszy zagrzązłeś. Nurze nie palmy świec w dzień. Romeo, palmyż teraz, bo noc jest. mnie mam panie, że czas tracąc zarówno psujemy świece bez potrzeby, jak w dzień je paląc. Przyjmij tę uwagę bo w niej pięć razy więcej jest logiki niż w naszych pięciu zmysłach. Romeo, uważamy, za rzecz stosowną pójść tam na ten festyn, chociaż logiki w tym nie ma. Mercucio, dlaczego? Romeo, miałem tej nocy marzenie. Mercucio, ja także. Romeo, cóż ci się śniło? Mercucio. To, że marzyciele najczęściej zwykli kłamać. Romeo, przez sen w łóżku, gdy w gruncie marzą o rzeczach prawdziwych. Mercuzio. Snać się, królowa Mab, widziała z tobą, ta, co to babi, wieszczką i w postaci kobietki mało co większej niż Agat, na wskazującym palcu Aldermana. Ciągniona cugiem drobniuchnych atomów, tuż tuż śpiącemu przeciąga pod nosem szprychy jej wozu z długich nóg pajęczych, osłona z lśniącym skrzydełek szarańczy, sprzężaj z plecionych nitek pajęczyny, lejce z wilgotnych księżyca promyków, bicz z cienkiej żyłki na świerszcza szkielecie, a jej Forszpanem mała szara muszka, przez pół tak wielka jak ów krągły owad, co siedzi w palcu leniwej dziewczyny. Wozem zaś próżny laskowy orzeszek. Tych zdawień dawna, akredytowanych stelmachów wieszczek. W takich to przyborach. Co noc harcują po głowach kochanków, którzy na ten czas marzą o miłości, albo po giętkich kolanach dworaków, którzy na ten czas o ukłonach marzą, albo po chudych palcach adwokatów, którym się wtedy roją honoraria, albo po ustach romansowych damul, którym się wtedy marzą pocałunki. Często atoli mab na te ostatnie zsyła przedwczesne zmarszczki, gdy ich oddech za bardzo znajdzie cukrem przesycony. Czasem też wjeżdża na nos dworakowi, wtedy śnią mu się nowe łaski pańskie. Czasem i księdza plebana odwiedzi, gdy ten spokojnie drzemie. I ogonem dziesięcinnego wieprza w nos go łechce. Wtedy mu nowe śnią się beneficja. Czasem wkłusuje na kark żołnierzowi. Ten wtedy marzy o cięciach i pchnięciach. O szturmach, breszach, o hiszpańskich klingach. Czy o pucharach, co mają pięć sążni. Wtem mu zatrąbi w ucho nasz bohater truchleje, zrywa się, klnąc zmawia pacierz i znów zasypia. Taka jest Mab, Ona. Ona to w nocy zlepia grzywy koniom i włos ich gładki w szpetne kudły zbija, które rozczesać niebezpiecznie. Ona jest ową zmorą, co na znak leżące dziewczęta dusi, i wcześniej je uczy dźwigać ciężary, by się z czasem mogły zawołanymi stać gospodyniami. Ona, to ona, Romeo, skończ już, skończ Mercucio, prawisz o niczym. Mercucio, prawię o marzeniach, które w istocie niczym innym nie są jak wylęgłymi w chorobliwym mózgu dziećmi fantazji. Ta zaś jest pierwiastku tak subtelnego właśnie jak powietrze. Bardziej nie stała niż wiatr, który już tą mroźną całuje północ. Jest to z wstrętem, rzuca ją, dążąc w objęcia południa. Benvolio. Cóż ten wiatr zawiał, zdaje się, i na nas. Wieczerza stoi. Spóźnimy się na nią. Romeo. Boję się. Czyli nie przyjdziem za wcześnie, bo moja dusza przeczuwa, że jakieś nieszczęście, jeszcze w pośród gwiazd wiszące, złowrogi bieg swój rozpocznie od daty uciech tej nocy i kres zamkniętego w mej piersi, zbyt już nieznośnego życia przyspieszy jakimś strasznym śmierci ciosem. Lecz niech ten, który ma ster mój w swym ręku. Kieruje moim żaglem. Dalej, idźmy. Benvolio. Uderzcie w bębny. Wychodzą. Scena piąta. Sala w domu kapuletów. Wchodzą muzykanci i słudzy. Pierwszy sługa. Gdzie podpan? Czemu nie pomaga sprzątać? Gęsi mu paść, nie służyć. Drugi sługa. Tak to, kiedy ważne obowiązki lokaja powierzają ludziom złej maniery. Na diabła się to zdało Pierwszy sługa Powynoście stołki Usuńcie na bok bufet Pozbierajcie srebra Schowaj no tam dla mnie, braciszku, kawałek marcepana I szepnij na ucho odźwiernemu Żeby wpuścił Zuzannę Grindstone i Nelly Jak mię kochasz Antoni Pod pan Drugi sługa Dobrze chłopcze, gotowe Pierwszy sługa, wołają was, czekają na was i niecierpliwią się w wielkiej sali. Trzeci sługa, nie możemy być tu i tam razem. Dalej chłopcy, pochulajmyż dzisiaj, kto umie czekać wszystkiego się doczeka. Oddalają się. Kapulet i inni wchodzą z gośćmi i maskami. Kapulet, witaj na młodzi, wolne od nagniotków. Damy rachują na waszą ruchawość, śliczne panienki, któraż z was odmówi stanąć do tańca. O takiej wręcz powiem, że ma nakniotki. A co? Tom was zażył. Dalej, panowie, ja kiedyś także maskę nosiłem i umiałem szeptać w ucho pięknościom jedwabne powieści, co szły do serca. Przeszło to już, przeszło nurze panowie. Grajki, zaczynajcie. Miejsca, rozstąpmy się. Dalej, dziewczęta. Muzyka gra. Młodzież tańczy. Hej, więcej światła! Wynieście te stoły i zgaście ogień, bo zbyt już gorąco. Siadajże, siadaj, bracie kapulecie. Dla nas dwóch czasy pląsów już minęły. Jakże to dawno byliśmy obydwaj po raz ostatni w maskach. Drugi kapulet. Będzie temu lat ze trzydzieści. Kapulet. Co? Co? Nie tak dawno było to pomnę na godach Lucencja. Na te zielone świątki da Bóg dożyć. Będzie dwadzieścia pięć lat. Drugi kapulet. Dawniej, dawniej. Wszak już syn jego jest trzydziestoletni. Kapulet. Co mi waść prawisz? Przed dwoma laty syn jego nie był jeszcze pełnoletni. Romeo, do jednego z sług. Co to za dama? Co w tej chwili tańczy z tym kawalerem? Sługa. Nie wiem, jaśnie panie. Romeo, ona zawstydza świec i jarzących blaski. Piękność jej wisi u nocnej opaski, jak drogi klejnot u uszu Etiopa. Nie tknęła ziemi wytworniejsza stopa, jak śnieżny gołąb wśród kawek, tak ona świeci wśród swoich towarzyszek grona. Zaraz po tańcu przybliżę się do niej i dłoń mą uczczę dotknięciem jej dłoni. Kochałżem dotąd? O, zaprzecz mój wzroku, boś jeszcze nie znał równego uroku. Tybalt, sądząc po głosie, z Montekich to któryś, Dajno mi, rapir chłopczę, jak się waży ten łotr tu wchodzić I kłamaną larwą szyderczo naszej urągać zabawie Na krew szlachetną, co mi wzdyma serce Nie będzie grzechu, jeśli go uśmiercę Kapulet Tybalcie, co ci to? Czego się zrzymasz? Tybalt Ujmy tej stryju, pewno nie wytrzymasz jeden z Montekich twych śmiertelnych wrogów śmietu znieważać gościnność twych progów kapulet czyż to romeo tybalt tak ten to nikczemnik kapulet daj mu waść pokój nie wychodzi przecie z granic wytkniętych dobrym wychowaniem i prawdę mówiąc cała Gowerona ma za młodzieńca pełnego przymiotów nie chciałbym za nic w świecie w moim domu czynić mu krzywdy. Uspokój się zatem, miłe synowcze, nie zważaj na niego. Taka ma wola. Jeśli ją szanujesz, okaż uprzejmość i spędź precz z oblicza ten Mars niezgodny z weselem tej doby. Tybald. Taki gość w domu nabawia choroby. Nie ścierpie go tu. Kapulet. Chcę go mieć cierpianym. Cóż to? Zuchwalczę. Mówię, że chcę. Cóż to? Czy ja tu jestem? Czy waść jest panem? Waść go tu nie chcesz ścierpieć? Boże, odpuść! Waść mi go chcesz gości porozpędzać? Kołki na ubiemi strugać? Przewodzić w mym domu? Tybalt. Stryju, to hańba. Kapulet. Cicho! Burdom jesteś. Z tą porywczością doigrasz się waszmość Zawsze mi musisz się sprzeciwiać. Brawo, kochana młodzi. Urwi połeć z waści. Siedź cicho albo. Hola! Więcej światła! Ja cię uciszę! Patrz go! Żwawo, chłopcy! Tybalt Gniew dobrowolny z flegmą przymuszoną, nakrzysz się schodząc, wstrząsają miłono. Muszę ustąpić. Wkrótce się atoli, w gorzką żółć zmieni Ta słodycz wbrew woli, oddala się. Romeo do Julii, jeśli dłoń moja, Co tę świętość trzyma, bluźni dotknięciem Zuchwalstwo taktowne odpokutować usta me gotowe Pocałowaniem pobożnym pielgrzyma. Julia do Romea, mości pielgrzymie, Bluźnisz swej dłoni, która nie grzeszy z drożnym dotykaniem. Jestli ujęcie rąk pocałowaniem. Nikt go ze świętych pielgrzymom nie broni. Romeo, jak pierwiej? Nie mająż święci ust tak jak pielgrzymi? Julia, jak pierwiej? Mają ku modłom lub kornej podzięce. Romeo, niechże ich usta czynią to co ręce. Moje się modlą. Przyjmę modły ich, przyjmij, Julia. Niewzruszonymi pozostają święci, Choć gwoli modłów, niewzbronne ich chęci, Romeo. Ziść więc cel moich, stojąc niewzruszenie, I z ust swych moim daj wziąć rozgrzeszenie, Całuję ją, Julia. Moje więc teraz obciąża grzech zdjęty, Romeo. Z mych ust? O, grzechu zbyt pełen ponędny. Niechże go nazad rozgrzeszony zdejmie. Pozwól. Całuję ją znowu. Julia, jak z książki całujesz pielgrzymie? Marta, panienko, jej mość pani matka prosi. Romeo, któż jest jej matką? Marta, jej matką? Baj bardzo, nikt inny jeno pani tego domu. I dobra pani, mądra, acnotliwa, ja byłam mamką tej, coś z nią pan mówił. Smaczny by kąsek miał, kto by ją złowił. Romeo, a więc kapulet, o dolo zbyt sroga, życie me jest więc w ręku mego wroga. Benvolio, wychodźmy, wieczór dobiega już końca. Romeo, niestety, z wschodem dla mnie zachód słońca. Kapulet, do... Rozchodzących się gości. Ejże, panowie, pozostańcie jeszcze. Mają nam wkrótce dać małą przekąskę. Chcecie koniecznie? Muszę więc ustąpić. Dzięki wam, mili panowie i panie. Dobranoc. Światła. Idźmyż spać. Do drugiego kapuleta. Braciszku, zapóźniliśmy się. Idę wypocząć. Wychodzą wszyscy, prócz Julii i Marty. Julia. Czy nie wiesz, Nianiu, kto to jest ten pan? Marta, ten tu, to syn starego Tyberia. Julia, a tamten, co właśnie ku drzwiom zmierza? Marta, to podobno młody Petrycy. Julia, a ów tam na prawo, co nie chciał tańczyć? Marta, nie wiem. Julia, spytaj, proszę, jak się nazywa, jeżeli żonaty. Całun mnie czeka zamiast ślubnej szaty. Marta, zwie się Romeo, jest z rodu Montekich, synem waszego największego wroga. Julia, jako obcego za wcześnie ujrzałam, jako lubego za późno poznałam. Dziwny miłości trafi się mnie iści, że muszę kochać przedmiot nienawiści. Marta, co to jest? Co to takiego? Julia. To wiersze, których mię jeden tancerz dziś nauczył. Marta, pójdź spać, wać panna. Głos za sceną. Julio, dalej, dalej. Wołają pannę i pusto już w sali. Wychodzą. Akt drugi. Prolog. Chór. Dawna namiętność już w całunach leży. W jej miejscu władnie siła rząd nowej. Piękną przestała być przy Julii świeżej piękność, dla której umrzeć był gotowy. Dziś jest Romeo kochany i kocha. W oczach obojga żar jednaki płonie, lecz on w niej wroga przypuszczając, szlocha, a ona miłości z wędki grozy chłodnie. On się nie zbliży i przed nią nie złoży. Przysiąg serdecznych. Uważam za wroga, jej, choć w łonię namiętność się sroży, Zejścia się z lubym zamkniętą jest droga. Lecz w siła, po wielkich katuszach, Wielką im radość czas zgotuje w duszach. Scena pierwsza. Pusty plac przytykający do ogrodu kapuletów. Wchodzi Romeo. Romeo. mam że iść dalej, gdy tu moje serce? Cofnij się ziemio, wynajdź sobie centrum! Wchodzi na mur i spuszcza się do ogrodu. Wchodzą Mercucio i Benvolio. Benvolio. Romeo, bracie! Romeo! Mercucio, Marozum. Powietrze chłodne, więc drnął do łóżka. Benvolio, pobiegł tą drogą i przelazł przez parkan. Wołaj, Mercucio. Merkucjo. Użyję nań zaklęć. Romeo, gachu, ci trzewiu, wariacie. Ukaż się w lotnej postaci westchnienia. Powiedz choć jeden wiersz, a dość mi będzie. Jęknij, ach. Połącz w rym, kochać i szlochać. Szepnij, Wenerze, jakie piękne słówko. Daj jaki nowy epitet ślepemu. Jej synalkowi co tak celnie strzelał za owych czasów, gdy król Kofetuła w zaloty chodził do córki żebraczej, nie słucha ani piśnie, ani trunie, zdechł robak. Muszę zakląć go inaczej. Knę cię na żywe oczy Rozaliny, na jej wysokie czoło, krasne usta, wysmukłe nóżki. I toczone biodra z przyległościami, abyś się przed nami we właściwej sobie postaci ukazał. Benvolio. Gniewać się będzie, jeśli cię usłyszy. Mercutio. Co się ma gniewać? Mógłby się rozgniewać, gdyby za sprawą mojego zaklęcia w zaczarowane koło jego pani inny duch wkroczył i stał tam do puty, dopóki by go nie zmogła. To byłby powód do uraz. Moja inwokacja jest przyjacielska i godziwa razem, bo wywołuje w imię Jego Pani i jego jedynie naturalną postać. Benvolio, pójdź, skrył się owdzie pomiędzy drzewami, by się tam zbratał z tajemniczą nocą. Ślepym w miłości ciemność jest najmilsza. Mercutio. możesz w cel trafić miłość, będąc ślepą? Teraz usiądzie sobie pod jabłonką i będzie wzdychał, by jego kochanka była owocem, który młode panny, kiedy są same, nazywają figą. Oby Romeo była, oby była taką otwartą figą, a ty, chłopcze, obyś był kruszką. Dobranoc, Romeo. Idę, lec w moim łóżku za kotarą, bo to polowe tu dla mnie za chłodne. Czy idziesz także? Benvolio. Idę. Próżno szukać takiego, co być nie chce znaleziony. Wychodzą. Scena druga. Ogród kapuletów. Wchodzi Romeo. Romeo. Drwi z blizn, kto nigdy nie doświadczył rany. Julia ukazuje się w oknie. Lecz cicho, co za blask strzelił tam z okna. Ono jest wschodem, a Julia jest słońcem. Wnijć cudne słońce, zgładź zazdrosną lunę, która aż zbladła z gniewu, że ty jesteś od niej piękniejsza. O, jeśli zazdrosna, nie bądź jej słuszką. Jej szatkę zieloną i bladą noszą jeno głupcy, zrzuć ją. To moja pani, to moja kochanka. O, gdyby mogła widzieć, czym jest dla mnie. Przemawia chociaż, nic nie mówi, cóż stąd? Jej oczy mówią: Oczom więc odpowiem: Zaśmiały jestem, mówią, lecz nie do mnie. Dwie najjaśniejsze, najpiękniejsze gwiazdy z całego nieba, gdzie indziej zajęte, prosiły oczu jej, aby zastępczo stały w ich sferach, dopóki nie wrócą, lecz choćby oczy jej były na niebie, a owe gwiazdy w oprawie jej oczu, blask jej oblicza, zawstydziłby gwiazdy, jak zorza lampę. Gdyby zaś jej oczy wśród eterycznej zabłysły przezroczy, Ptaki ocknęłyby się i śpiewały, myśląc, że to już nie noc, lecz dzień biały. Patrz, jak na dłoni smutnie wsparła liczko. O, gdybym mógł być tylko rękawiczką, co te dłoń kryje Julia. Ach, Romeo, cicho, coś mówi. O, mów, mów dalej, uroczy aniele. Bo ty mi w noc tę tak wspaniale świecisz, jak lotny goniec niebios rozwartemu od podziwienia oku śmiertelników, które się wlepia w niego, aby patrzeć, jak on po ciężkich chmurach się przesuwa i po powietrznej żegluje przestrzeni. Julia Romeo, czemuż ty jesteś Romeo? Wyrzecz się swego rodu, rzuć tę nazwę. Lub jeśli tego nie możesz uczynić, to przysiąż wiernym być mojej miłości, a ja przestanę być z krwi kapuletów Romeo. Mamże przemówić, czy też słuchać dalej? Julia. Nazwa twa tylko jest mi nieprzyjazna, boś ty w istocie, nie Montekim dla mnie. Jest, że Monteki choćby tylko ręką, ramieniem, twarzą. Zgoła jakąkolwiek częścią człowieka? O, weź inną nazwę. Czymże jest nazwa? To, co zowiem różą, pod inną nazwą równie by pachniało. Tak i Romeo, bez nazwy Romea, przecież by całą swą wartość zatrzymał. Romeo, porzuć tę nazwę, a w zamian za to, co nawet cząstką ciebie nie jest, weź ją, ach, całą. Romeo, biorę cię za słowo. Zwij mnie kochankiem, a krzyż sztu tego sprawi, że odtąd nie będę Romeem. Julia, ktoś ty jest, co się nocą osłaniając podchodzisz moją samotność? Romeo, z nazwiska nie mógłbym tobie powiedzieć, kto jestem. Nazwisko moje jest mi nienawistne, bo jest o święta nieprzyjazne tobie. Zdarłbym je, gdybym miał je napisane. Julia jeszcze me ucho stu słów nie wypiło z tych ust, a przecież dźwięk już ich mi znany. Jest rzeź Romeomów? Jest rzeź Monteki? Romeo, nie jestem ani jednym, ani drugim. Jedno list jest niemiłe tobie. Julia. Jakżeś tu przyszedł? Powiedz i dlaczego? Mur jest wysoki i trudny do przejścia, a miejsce zgubne. Gdyby cię kto z moich krewnych tu zastał. Romeo. Na skrzydłach miłości, lekko, bezpiecznie mur ten przesadziłem, bo miłość nie ma żadnych tam i granic. A co potrafi na to się i waży? Krewni więc Twoi nie trworzą mnie wcale. Julia, zabiliby cię, gdyby cię ujrzeli. Romeo: Ach! Więcej groźby leży w oczach twoich niż w ich dwudziestu mieczach. Patrz łaskawię, a będę silny przeciw ich gniewowi. Julia, na Boga, niech cię oni tu nie ujrzą. Romeo, ciemny płaszczy nocy skryje mnie przed nimi, lecz niech mnie znajdą, jeśli ty mnie kochasz, lepszy kres życia skutkiem ich niechęci niż przedłużony zgony w braku twych uczuć. Julia, kto ci dopomógł znaleźć tą ustronie? Romeo. Miłość, co mi go doradziła szukać. Ona mi instynkt, ja jej oczy dałem. Nie jestem sternik. Gdybyś jednak była równie daleko jak ów brzeg, którego morze najdalsze podmywa krawędzie, śmiało po taki klejnot bym popłynął. Julia. Gdyby nie ciemność, co mi twarz maskuje, widziałbyś na niej rozlany rumieniec po tym, co z ust mych słyszałeś tej nocy. Rada bym form się trzymać, rada cofnąć to, co wyrzekłam, ale precz, udanie, czy ty mnie kochasz? Wiem, że powiesz, tak jest, i ja ci uwierzę. Mimo przysiąg jednak możesz mnie zawieść. Z wiarołomstwa mężczyzn śmieje się, mówią jowisz. O, Romeo, jeśli mnie kochasz, wyrzecz to rzetelnie, lecz jeśli masz mię za podbój zbyt łatwy, to zmarszczę czoło i przewrotną będę, i na miłosne twoje oświadczenia powiem, nie, w innym razie za nic w świecie. Zaczuła może jestem, o, Monteki, stąd możesz sądzić me obejście płochym. Ufaj mi jednak, będę ja wierniejsza od tych, co bieglej umieją się drożyć. Byłabym ja się była, prawdę mówiąc, także drożyła, gdybyś był tajnego głosu miłości mojej nie podchwycił. Nie win mnie przeto, ani też przypisuj płochości tego wylania mych uczuć, które zdradziła noc ciemna. Romeo. O Julio, przysięgam na ten księżyc, co wspaniale powleka srebrem tamtych drzew wierzchołki. Julia. O nie przysięgaj na księżyc, bo księżyc co tydzień zmienia kształt swej pięknej tarczy i miłość twoja po takiej przysiędze mogłaby również zmienną się okazać. Romeo. Na cóż mam przysiąc? Julia, nie przysięgaj wcale. Lub wreszcie przysiąż na samego siebie, na ten uroczy przedmiot mych uwielbień, to ci uwierzę. Romeo. Jeśli szczera miłość mojego serca. Julia, daj pokój przysięgom, lubo się cieszę z Twojej obecności. Te nocne śluby nie cieszą mnie jakoś, za nagłe one są, za nierozważne, podobne niby do blasku, co znika, nim człowiek zdąży powiedzieć błysnęło. Dobranoc, luby. Obym nam ten wonny miłości początek przyniósł kwiat niepłonny. Bądź zdrów i zaśnij z tak błogim spokojem, jaki z twej łaski czuję w sercu mojem. Romeo, także mam odejść niezaspokojony? Julia, jakiegoż więcej chcesz zaspokojenia? Romeo, zamiany twoich zapewnień za moje. Julia, jużem ci dała je, nimeś zażądał. Rada mi jednak one mieć na powrót. Romeo, Chciałaś byś cofnąć je? Dlaczego? Luba! Julia, żebym mogła oddać ci je znowu. A przecież jest to żądanie zbyteczne, bo moja miłość równie jest głęboka, jak może równie jak ono bez końca. Im więcej ci jej udzielam, tym więcej czuję jej w sercu. Słychać w pokojach głos Marty. Wołają mnie. Zaraz. Bądź zdrów, kochanku, drogi. Zaraz, zaraz. Najmilszy, pomij być stałym. Zaczekaj, zaczekaj trochę, powrócę za chwilę. Wychodzi. Romeo. Błogosławiona, obłogosławiona. Po dwa dwakroć nocy. Ale czy to wszystko, dziejąc się w nocy, nie jest marą, tylko? Co tak lubego możesz być istotnym? Julia. Ukazując się znowu. Jeszcze słów parę, a potem dobranoc, drogi Romeo. Jeśli twoja skłonność jest prawą, twoim zamiarem małżeństwo, to mnie uwiadom jutro przez osobę, którą do ciebie przyślę, gdzie i kiedy zechcesz dopełnić obrzędu, a wtedy całą mą przyszłość u nóg twoich złożę i w świat za tobą pójdę w imię Boże. Marta, za sceną. Panienko! Julia. Idę, lecz jeśli mnie zwodzisz, to cię zaklinam. Marta, za sceną. Julciu. Julia, zaraz idę. Jeśli mnie zwodzisz, o, to cię zaklinam, skończ te zabiegi i zostaw mnie żalom. Jutro więc przyślę. Romeo, jak pragnę zbawienia. Julia, po tysiąc razy dobranoc. Odchodzi. Romeo. Po tysiąc razy niedobra tam, gdzie ty nie świecisz. Jak żak, gdy rzuca książkę, tak kochanek do celu swego pośpiesza wesoły, a gdy nadejdzie z kochanką rozstanek, wlecze się smutnie, jak ów żak do szkoły. Odchodzi, Julia, ukazuje się znowu. Pst, pst, Romeo! O, gdybym mogła mieć głos sokolnika, by tego majża nazad przywołać. Przymus jest ochrypły, nie może głośno mówić. Gdyby nie to, wstrząsłabym góry, gdzie się echo kryje i głos bym jego zrobiła chrapliwszy niż mój od rozbrzmień imienia Romeo. Romeo, moja to dusza dzwoni imię moje, jak srebrny dźwięk ma nocą głos kochanki. Jestże słodsza muzyka na świecie? Julia, Romeo, Romeo, Luba. Julia, o której godzinie jutro mamy przysłać? Romeo, o dziewiątej. Julia, dobrze, dwudziestoletni to termin, nie pomnę, po co tu ciebie znowu przywołała. Romeo, pozwól mi czekać, aż sobie przypomnisz. Julia, zapomnę znowu, po co czekasz, pomnąc o twojej tylko lubej obecności. Romeo, a ja wciąż czekać będę, abyś ciągle zapominała, sam zapominając, że mam gdzie inny dom jak tutaj. Julia, wkrótce dnieć będzie, rada bym, żebyś już odszedł, nie dalej jednak jak ów biedny ptaszek, co go swawolna dziewczynka z rąk wypuszcza. I wnet, zazdroszcząc mu krótkiej wolności, jak niewolnika trzymanego w więzach, jedwabnym sznurkiem przyciąga na powrót. Romeo, chciałbym być biednym ptaszkiem w twoim ręku. Julia, o ja bym zbytkiem pieszczot cię zabiła. Dobranoc, luby, jeszcze raz, dobranoc. Smutek rozstania tak bardzo jest miły, żeby dobranoc wciąż usta mówiły. Odchodzi, Romeo. Sen na twe oczy, pokój w niech spłynie, Obym był nimi w tej błogiej godzinie. Spieszę do ojca Laurentego celi, On mi pomocy i rady udzieli. Wychodzi. Scena trzecia. Cela ojca Laurentego. Wchodzi ojciec Laurenty z koszykiem w ręku. Ojciec Laurenty. Szary poranek spędza mrok ponury, Pasami światła, znacząc wschodnie mury, i noc się na bok chyli, jak pijana, z dróg dnia, ubitych kołami Tytana. Nim oko słońca pełnym blaskiem strzeli, Rose wypije i świat rozweseli. Muszę uzbierać w ten koszyk z sitowia rośliny tak zbawczych, jak zgubnych dla zdrowia. Ziemia jest matką natury i grobem. Grzebie i życia i obdziela zasobem, i mnóstwo dzieci, jej łona widzimy, ciągnących pokarm z jej piersi rodzimej. Niejedno w skutkach swoich wyśmienite, każde do czegoś wszystko rozmaite. O moc to pełna cudów, co się mieści, w sokach ziół, krzewów, w martwej kruszców treści. Bo nie ma rzeczy tak podłych na ziemi, aby nie mogły stać się przydatnymi Ni tak przydatnych, aby zamiast służyć Nie zaszkodziły pod wpływem nadużyć. Wszakże i cnota może zajść w bezdroże, A błąd się czynem uszlachetnić może W mdłym kwiatku, w ziółku jednym i tym samym ma nieraz miejsce jad wespół z balsamem, co zmysły razi i to, co im sprzyja, bo jego zapach rzeźwi, smak zabija. Podobnie sprzeczna i w człowieku gości, dwójca pierwiastków dobroci i złości. A kędy górę, gorsza weźmie strona, tam śmierć przychodzi i roślina kona. Wchodzi Romeo. Romeo. Dzień dobry, ojcze mój, ojciec Laurenty. Benedikte, cóż to za ranny głos tak mnie pozdrawia? Młody mój synu, zły to znak, kto łoże próżne zostawia o tak wczesnej porze. Troska odbywa straż w oczach starego, a seny tych mija, których troski strzegą. Ale gdzie czerstwa, wolna od kłopotów, młódź głowę złoży. Sen zawsze przyjść gotów. To więc tak ranne tu przybycie zdradza jakiś niepokój, któremu snu władza ulec musiała. Czy tylko się kładłeś? Możeś do łóżka i nie zajrzał. Romeo. Zgadłeś. Milej niż w łożu przeszły mi godziny. Ojciec Laurenty. Grzeszniku, pewnieś był u Rozaliny. Romeo. U Rozaliny? Nie, ojcze. To imię w pamięci mojej wiecznym snem już drzemie. Ojciec Laurenty. Brawo, mój synu, lecz gdzieś to bywał. Romeo. Zaraz ci powiem, próżno byś zgadywał. Byłem na balu w domu mego wroga, Gdziem został ranny, lecz zbójczyni sroga Czuję ciosy wzajem przeze mnie zadany. Także na nasze obopólne rany Święty wpływ tylko Twej ojcze opieki, Poradzić zdoła i dać zbawcze leki. Po chrześcijańsku, jak widzisz, przemawiam. Skoro się nawet za mym wrogiem wstawiam. Ojciec Laurenty. Mów jaśniej, synu. Zagadkowa spowiedź, Dwuznaczną także znajduje odpowiedź. Romeo. Dowiedz się za tym, że anioł kobieta. Którą ukochał jest z krwi kapuleta. Jego to dziecko i nadzieja cała, Jak ja ją, tak mnie ona ukochała. I do jedności, która nas już splata, Brakuje tylko, byś nas ty dla świata Stułą zjednoczył, gdzie o jakiej dobie Do zgonną miłość przysięglibyśmy sobie. Powiem ci idąc, czcigodny kapłanie, Błagam cię tylko, niech się to dziś stanie. Ojciec Laurenty. Święty Franciszku, cóż to za przemiana? Toż Rosalina owa ukochana, Niczym już dla Cię? Miłość więc młodzieży w oczach jedynie, a nie w sercu leży. Jezus, Maria, ileż to solanki ściekło z Twoich oczu dla owej kochanki. I nadaremne bowiem Twe zapały wciąż zalewane, wciąż się powiększały, jeszcze Twych westchnień nie rozwiał fawoni. jeszcze Twój dawny jęk w uszach mi dzwoni. I na Twych licach bladością pokrytych, widoczny jeszcze ślad błez nieobemytych, wszystko coś cierpiał z miłosnej przyczyny, cierpiałeś tylko gwoli Rozaliny. A teraz nie dziw, gdy mdła płeć upadnie, Kiedy mężczyźni szwankują tak snadnie. Romeo, gdybym kochał tamtą, tak nie pochwalał. Ojciec laurenty, nie, żeś ją kochał, Lecz żeś za nią szalał. Romeo, pogrześć tą miłość kazałeś. Ojciec laurenty, nie w grobie, By tę pochować, a inną wziąć sobie. Romeo. Nie łaj mnie, proszę, ta co mi dziś luba, Miłość mą płaci miłościom cheruba. Stamtąd inaczej było. Ojciec Laurenty. Bo odgadła, że w rzeczach serca nie znasz abecadła, Tylko z rutyny czytasz. Pójdź wietrzniku, do sankcji twego nowego wybryku. Jeden i jeden tylko wzgląd mnie skłania. To jest, że może z tego zawiązania wyniknie węzeł, który wasze rody zawistnie złączy w piękny łańcuch zgody. Romeo O prędzej pilno mi, ojciec laurenty, festina lente, zdradne są kroki za śpiesznie podjęte. Wychodzą Scena czwarta Ulica Wchodzą Mercuzio i Benvolio Merkucjo. Gdzież u diabła ugrząsł Romeo? Czy był tej nocy w domu? Benvolio. Nie w domu swego ojca przynajmniej. Mówiłem z jego służącym. Merkucjo. Ta blada sekutnica Rosalina, Na wariata go wnet wykieruje. Benvolio. Tybalt, starego kapuleta krewny, pisał do niego list. Merkucjo. Z wyzwaniem ręczę. Benvolio. Romeo mu odpowie Mercuzio, Każdy człowiek piśmienny może na list odpowiadać Benvolio On mu odpowie odpowiednio jak człowiek wyzwany Mercuzio, Biedny Romeo Już trup z niego Zakłuty czarnymi oczyma białogłowy Przestrzelony na wskroś uszu romansową piosnką Ugodzony w sam rdzeń serca Postrzałem ślepego malca łucznika Potrafisz on Tybaltowi stawić czoło, Benvolio? A cóż to takiego Tybalt, Mercuzio, Coś więcej niż książę kotów, możesz mi wierzyć. Nieustraszony rębacz, bije się jak znud, zna czas, odległość i miarę. Pauzuje w sam raz, jak potrzeba. Raz, dwa, a trzy to już w pierś. Żaden jedwabny guzik nie wykręci mu się spod śmierci. Duelista. To duelista pierwszej klasy. Owe nieśmiertelne passado. Owe punto reverso. Owe hai. Benvolio. Co takiego? Mercutio. Niech kaci porwą to plemię śmiesznych, sepleniących, przesadnych fantastyków z ich nowokutymi terminami. Na boga. Doskonała klinga. Dzielny mąż. Wspaniała dziewka. Nie jest, że to rzecz opłakana, że nas obsiadły te zagraniczne muchy, te modne sroki, te pardones moi, którym tak bardzo idzie o nową formę, że nawet na starej ławce wygodnie siedzieć nie mogą. Te bąki, co bąkają bon-bon, wchodzi Romeo. Benvolio. Oto Romeo, nasz Romeo idzie. Mercucio. Bez mlecza, jak śledź suszony. O człowieku, jakżeś się w rybę przedzierżgnął. Teraz Gorymy Petrarki rozczulają. Laura naprzeciw jego bóstwa jest prostą pomywaczką, lubo tamta miała kochanka, co ją opiewał: Dydona flądrą, Kleopatra cyganką, Helena i Heroszurgotami i otłukami. Kopciuchem lub czymś podobnym, ale zawsze niedystyngowanym. Bonjour, Signor Romeo, oto masz francuskie pozdrowienie na cześć Twoich francuskich pantalonów. Pięknie nas zażyłeś tej nocy. Romeo, dzień dobry Wam, moi drodzy. Jakże to Was zażyłem? Mercuzio, pokazałeś nam odwrotną stronę medalu, odwrotną stronę swego medalu. Romeo, to się znaczy, żem wam zdezerterował? Wybacz, kochany Mercuzio, miałem pilny interes, a w takim przypadku człowiek może zgrzeszyć na polu uprzejmości. Mercuzio, to się znaczy, że w takim przypadku człowiek może być zniewolony zgiąć kolana? Romeo, ma się rozumieć, z uprzejmości. Mercuzio, bardzoś zgrabnie trafił w sedno. Romeo. A ty bardzo zgrabnie to wyłożył. Mercucio. ja bo jestem kwiatem uprzejmości. Romeo, kwiatem kwiatów. Mercucio. racja. Romeo, jeżeliś ty kwiatem, to moje trzewiki są w kwitnącym stanie. Mercucio. brawo, pielęgnuj mi ten dowcip, ażeby skoro ci się do reszty zetrze podeszwa u trzewików, twój dowcip mógł po prostu figurować. Romeo. O godny zdartej podeszwy do o figuro pełna prostoty z powodu swego prostactwa. Mercuzio, Na pomoc Benvolio, moje koncepta dech tracą. Romeo. Pejczą je i pejczą, biczem i ostrogą, inaczej nazwę je hetkami. Mercuzio, Jeżeli twój dowcip poluje na dzikie gęsi, to kapituluje. Bo on ma więcej kwalifikacji ku temu, niż wszystkie moje umysłowe władze. Czy ja ci się zdaje na to, żebym miał z gęsiami do czynienia? Romeo. Tyś mi się nigdy na nic nie zdawał, wyjąwszy kiedy miałem do czynienia z gęsiami. Mercuzio. Za ten koncept ugryzę cię w ucho. Romeo. Chyba udziobiesz? Mercuzio. Twój dowcip jest gorzką konfiturą. Diabelnie ostrym sosem. Romeo, stosownym do gęsi. Mercucio, to koncept z koźlej skórki, której cal da się rozciągnąć tak, że nim opaszesz całą głowę. Romeo, rozciągnę go do wyrazu głowę, który połączywszy z gęsią, będziesz miał gęsią głowę. Mercucio, nie jest że to lepiej niż jęczeć z miłości? Teraz to co innego. Teraz mi jesteś towarzyski, jesteś Romeem, jesteś tym, czym jesteś. Miłość zaś jest podobna do owego gapia, co się szwenda, wywiesiwszy język, szukając dziury, gdzieby mógł palec wścibić. Romeo, stój, stój! Mercuzio, chcesz, aby się mój dowcip zastanowił w samym środku weny? Romeo, z obawy, abyś tej weny zbyt nie rozszerzył. Merkucjo, Mylisz się, właśnie byłem bliski ją ścieśnić, bo jużem był doszedł do jej dna i nie miałem zamiaru dłużej wyczerpywać materii. Romeo. Patrzcie, co za dziwadła. Wchodzi Marta z Piotrem. Mercucio, Żagiel, żagiel, żagiel. Benvolio. Dwa, dwa. Spodnie i spódnica. Marta. Piotrze. Piotr. Słucham. Marta. Piotrze, gdzie mój wachlarz? Mercuzio. Proszę cię, mój Piotrze, zakryj wachlarzem twarz jej mości, bo z dwojga tego jej wachlarz jest piękniejszy. Marta. Życzę panom dnia dobrego. Mercuzio. Życzymy ci dobrego popołudnia, piękna signoro. Marta. Czy to już południe? Mercuzio. Nie inaczej. Bo nieczysta ręka wskazówki na kompasie trzyma już południe za ogon. Marta, Chryste, panie, cóż to za człowiek zwać pana? Romeo, człowiek, którego pan Bóg skazał na zepsucie. Marta, dobrześ pan powiedział, na powinność. Nie wie też czasem, który z panów gdziebym mogła znaleźć młodego Romea? Ja wiem czasem, ale młodego Romea znajdziesz, wać pani starszym niż był kiedyś go szukać, zaczęła. Jestem najmłodszy z tych, co noszą to imię w braku gorszego. Marta. Ach, to dobrze. Mercuzio. Możesz być dobrym to, co jest gorszym? Marta. Jeżeli wać pan nim jesteś, to radabym z nim pomówić sam na sam. Benvolio Zaprosi go na jakąś wieczorynkę. Mercuzio. Pośredniczka to Wenery. Huś, ha. Romeo. Cóż to? Czyś kota upatrzył? Mercuzio. Kotlinę, panie, nie kota. I to w starym piecu, nie w polu. Bodaj to kotlina, gdzie siedzi kocina. Ta nie osmali, lecz zmykaj chłodzino przed taką kotliną, gdzie diabeł pali. Romeo: Czy będziesz u ojca na obiedzie? My tam idziemy. Romeo: Pośpieszę za wami. Mercucio: Do widzenia, starożytna damo, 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 damo. Wychodzą Mercucio i Benvolio. Marta: Tak, tak, do widzenia. Co to za infamis? Proszę pana, co się tak poważył rozpuścić cugle swemu grubiaństwu? Romeo: jest to panicz zakochany w swym języku, zdolny wypowiedzieć więcej w ciągu jednej minuty, niż milczeć przez cały miesiąc. Marta, jeżeli on na mnie co powiedział, dam ja mu chociażby był zuchwalszy niż jest i miał ze sobą dwudziestu sobie podobnych drabów, a jeżeli mi ujdzie, to znajdę takich, co potrafią. A hultaj, czy to ja jestem jego kochanką? Jego poniewieradłem do Piotra. I ty tu stałeś także i mogłeś ścierpieć, żeby mnie lada Gbur używał wedle upodobania za przedmiot swych bezwstydnych żartów? Piotr. Nie widziałem jeszcze, żeby kto używał jej mości wedle upodobania. Gdybym był to widział, byłbym był pewnie zaraz giwer wydobył ręczę za to. Umiem się. Najeżyć tak dobrze jak kto inny, kiedy mam sposobność po temu i prawo za sobą. Marta, dla Boga, tak jestem rozdrażniona, że się wszystko we mnie trzęsie. A hultaj, otóż proszę pana, tak jak powiedziałam, młoda moja pani kazała mi się wypowiedzieć o panu, co mi kazała powiedzieć, to sobie zachowuję... Ale przede wszystkim oświadczam panu, że jeżeli byś ją osadził na koszu, jak to mówią, bo panienka, o której mówię, jest młoda i dlatego, gdybyś ją pan wywiódł w pole, byłoby to tak ciężkim psikusem, jaki tylko młodej panience można wyrządzić. Romeo, pozdrów ją wać pani ode mnie i powiedz, że jej daję rendezvous. Marta, poczciwości! Oświadczę jej to, oświadczę. Nieboże nie posiądzie się z radości. Romeo. Co jej wać pani, chcesz oświadczyć? Nie wiesz, co miałem mówić? Marta. Oświadczę jej, że pan dajesz rendezvous, co jest, jeżeli się nie mylę, ofiarą godną prawdziwego szlachcica. Romeo. Powiedz jej, aby pod pozorem spowiedzi przyszła za parę godzin do celi ojca Laurentego. Tam ślub weźmiemy. Oto masz wać pani za swoje trudy. Marta, nie panie, ani grosika. Romeo, no, no, bez ceremonii. Marta, za parę godzin więc. Dobrze, nie zaniedba się wstawić. Romeo, wać pani staniesz za murem klasztornym. Tam ci mój człowiek przyniesie drabinkę z sznurków skręconą która mi w noc późną do szczytu mego szczęścia wstęp ułatwi. Bądź zdrowa, wierność twa znajdzie nagrodę. Poleć mnie swojej młodej pani. Marta, niech wam Bóg błogosławi, ale... Ale... Romeo, cóż miwać pani jeszcze powiesz? Marta, czy człowiek pański dobry do sekretu? Bo gdzie się skrycie prowadzą układy... Tam dwóch już mówią za wiele do rady. Romeo, ręczę za niego, jest to wierność sama. Marta, a więc wszystko dobrze. Co też za miłe stworzenie ta moja panienka. Co to nie wyprawiło, jak było małym. Chryste, panie, ale, ale jest tu na mieście jeden pan, niejaki parys. Ten ma na nią diabli apetyt, ale ona. Przeciwna, wolałaby patrzeć na Bazyliszka niż na niego. Przekomarzam się z nią nieraz i mówię, że ten Parys to wcale przystojny mężczyzna. Wtedy ona, powiadam panu, za każdym razem, aż blednie, zupełnie tak jak pąsowa chusta na słońcu. Proszę też pana, czy rozmaryn i Romeo nie zaczyna się od takiej samej litery? Romeo, nie inaczej. Jedno i drugie od R. Marta. Kpiasz z waszmości. To psie imię. To litera dla. Nie. Tamto zaczyna się od innej litery. Co też ona o tym prawi? To jest o rozmarynie i o panu. Radabym, żeś pan to słyszał. Romeo. Poleciej służby moje. Wychodzi. Marta. Uczynię to. Uczynię po tysiąc razy. Piotrze. Piotr. Jestem. Marta. Piotrze, naści mój wachlarz i idź przodem. Wychodzą. Scena piąta. Ogród kapuletów. Wchodzi Julia. Julia. Dziewiąta biła, kiedy ją posłała. Przyrzekła wrócić się za pół godziny. Nie znalazła go może? Nie, to nie to. Słabe ma nogi. Heroldem miłości powinna by być myśl, która o dziesięć razy mknie prędzej niż promienie słońca, kiedy z pochyłych wzgórków cień spędzają. Niedarmo lotne gołębie są w cugach, bóstwa miłości i niedarmo kupid ma skrzydła z wiatrem idące w zawody. Już teraz słońce jest w samej połowie dzisiejszej drogi swojej, od dziewiątej aż do dwunastej Trzy już upłynęły długie godziny, A jeszcze jej nie ma. Gdyby krew miała młodą i uczucia, Jak piłka byłaby chyżą i lekką, I słowa moje do mego kochanka, A jego do mnie w lot by ją popchnęły. Lecz starzy wcześniej są jakby nieżywi, Jak ołów ciężcy, zimni, więc leniwi. Wchodzą Marta i Piotr. Ha, otóż idzie. I cóż, złota nianiu. Czyś się widziała z nim? Kasz odejść słudze. Marta, idź, stań za progiem Piotrze. Wychodzi Piotr. Julia. Mów droga, lubanianiu ależ przebóg, czemu tak smutno wyglądasz? Chociażbyś złe wieści miała, powiedz je wesoło. I jeżeli zaś dobre przynosisz, tamina fałszywy miesza ton do ich muzyki. Marta Tchu nie mam, pozwól mi trochę odpocząć. Ach, moje kości, to był harc, nie lada. Julia Weź moje kości, a daj mi wieść swoją. Mówże, mów prędzej, mów nianiu niu, droga. Marta Co za gwałt, folguj dla Boga, choć chwilkę, czyliż nie widzisz, że ledwie oddycham? Julia Ledwie oddychasz, kiedy masz dość tchnienia do powiedzenia, że ledwie oddychasz, to tłumaczenie się twoje jest dłuższe od wieści, której zwłokę nim tłumaczysz. Masz li wieść dobrą czy złą? Niech przynajmniej tego się dowiem. Poczekam na resztę, tylko mi powiedz, czy jest zła czy dobra. Marta. Tak, tak, pięknyś pan na wybór zrobiła. Pan nie właśnie męża wybierać. Romeo. Żal się, Boże, co mi to za gagatek? Ma wprawdzie twarz gładszą niż nie jeden, ale oczy niech się wszystkie inne schowają, co się zaś tyczy rąk i nóg i całej budowy, chociaż o tym nie ma co wspominać, przyznać trzeba, że nieporównane. Nie jest to wprawdzie galant całą gębą, ale słodziuchny jak baranek. No no, dziewczyno, Bóg pomagaj. Ale czy jedliście już obiad? Julia. Nie, ale o tym wszystkim już wiedziałam. Cóż o małżeństwie naszym mówił, powiedz. Marta. Ach, jak mnie głowa boli! Tak w niej łupie, jakby się miała w kawałki rozlecieć. A krzyż, krzyż, biedny krzyż! Niechaj wać pannie Bóg nie pamięta, żeś mnie posyłała, aby mi przez ten kurs śmierci przyspieszyć. Julia. Doprawdy przykro mi, że jesteś słaba. Nianiu, nianiu, nianiu droga, powiedz mi, co ci mówił mój kochanek? Marta. Mówił, jak dobrze wychowany młodzian, grzeczny, stateczny, a przy tym upewniam, pełen zacności. Gdzie wać panny matka? Julia. Gdzie moja matka? Gdzież ma być? Jest w domu. Co też nie pleciesz, nianiu, mój kochanek, mówił jak dobrze wychowany młodzian. Gdzie moja matka? Marta. O mój miły Jezu, takżeś mi aśćka w ukropie kąpana. I takąż to jest maść na moje kości? Bądźże na przyszłość sama sobie posłem. Julia. O męki, co ci powiedział Romeo? Marta. Masz pozwolenie iść dziś do spowiedzi? Julia. Mam je. Marta, śpiesz więc do celi Ojca Laurentego. Tam znajdziesz kogoś, co ci pojmie za żonę. Jak ci jagódki pokraśniały. Czekaj, zaraz je w szkarłat zamienię inną wieścią. Idź do kościoła. Ja tymczasem pójdę przynieść drabinkę, po której twój ptaszek ma się do gniazdka wślizgnąć jak się ściemni. Jak tragarz, muszę być ci ku pomocy. Ty za to ciężar dźwigać będziesz w nocy. Idź. Trzami zjeść co po takim zamachaniu. Julia. Idę raj posiąść. Adieu, złotanianiu. Wychodzą. Scena szósta. Cela ojca Laurentego. Ojciec Laurenty i Romeo. Ojciec Laurenty. Oby ten święty akt był miły niebu, i przyszłość smutkiem nas nie ukarała. Romeo. Amen. Lecz choćby przyszedł nawał smutku, nie sprzeciwważyłby on tej radości, jaką mnie darzy jedna przy niej chwila. Złącz tylko nasze dłonie świętym węzłem, niech go śmierć potem przetnie, kiedy zechce. Dość, że w przód będę mógł ją nazywać moją. Ojciec Laurenty Gwałtownych uciech i koniec gwałtowny są one na kształt prochu zatlonego, co wystrzeliwszy gaśnie. Miód jest słodki, lecz słodkość jego graniczy z ckliwością i zbytkiem smaku zabija apetyt. Miarkuj więc miłość Twoją, zbyt skwapliwy, tak samo spóźnia się, jak zbyt leniwy. Wchodzi Julia, otóż i panna młoda. Mech najcieńszy nie ugiąłby się pod tak lekką stopą. Kochankom mogłyby do jazdy służyć owe słoneczne pyłki, co igrają latem w powietrzu. Tak lekką jest marność. Julia. Czcigodny spowiedniku, bądź pozdrowion. Romeo, córko, podziękuję tobie za nas obydwu. Julia. Pozdrawiam go również, by dzięki jego zbytnimi nie były. Romeo. O Julio, jeśli miara Twojej radości równa się mojej, a dar jej skreślenia większy od mego, to osłudź Twym tchnieniem powietrzę i niech muzyka ust Twoich objawi obraz szczęścia, jaki spływa na nas oboje w tym błogim spotkaniu. Julia. Czucie bogatsze w osnowę niż w słowa pyszni się z swojej wartości, nie z ozdób że bracy tylko rachują swe mienie. Mojej miłości skarb jest tak niezmierny, że i pół sumy tej nie zdołam zliczyć. Ojciec Laurenty. Pójdźcie, załatwim rzecz w krótkich wyrazach. Nie wprzód będziecie sobie zostawieni, aż was sakrament z dwojga w jedno zmieni. Wychodzą. Akt trzeci. Scena pierwsza. Plac publiczny. Wchodzą Benvolio, Mercuzio, Paź i Słudzy. Benvolio. Oddalmy się stąd, proszę cię, Mercuzio. Dzień dziś gorący, kapuleci krążą. Jak ich zdbiemy, nie unikniem zajścia, bo w tak gorące dni krew nie jest lodem. Mercuzio. Podobnyś do owego burdy, co wchodząc do winiarni, rzuca szpadę i mówi... Daj Boże, abym cię nie potrzebował. A po wypróżnieniu drugiego kubka dobywa jej na dobywacza korków bez najmniejszej w świecie potrzeby. Benvolio, masz mnie za takiego burdę? Mercuzio, Mam cię za tak wielkiego zawadiakę, jakiemu chyba mało kto równy jest we Włoszech. Bardziej zaiste skłonnego do brewery niż do brewiarza. Benvolio. Cóż dalej? Merkuzio. Gdybyśmy mieli dwóch takich, to byśmy wkrótce nie mieli żadnego, bo jeden by drugiego zagryzł. Tyś gotów człowieka napastować za to, że ma w brodzie jeden włos mniej lub więcej od ciebie gotów napastować człowieka za to, że piwo pije, bo w tym upatrzysz przytyk do twoich piwnych oczu, chociaż żadne inne oko jak piwne nie upatrzyłoby w tym przytyku. W Twojej głowie tak się lęgną sfary jak bekasy w ługu. toś też nieraz za to beknął i głowę ci zmyto bez ługu. Pobiłeś raz człowieka za to, że kaszlnął na ulicy i przebudził przez to twego psa, który się wysypiał przed domem? Nie napastował żeś raz krawca za to, że wdział na siebie nowy kaftan w dzień powszedni? Kogoś innego za to, że miał stare wstążki u nowych trzewików? I ty mnie chcesz moralizować zakłótliwość? kłótliwość? Benvolio, gdybym był tak skory do kłótni jak ty jesteś, Nikt by mi życia na pięć kwadransów nie zaręczył. Mercuzio, życie twoje przeszłoby zatem bez zaręczyn. Wchodzi Tybald z poplecznikami swymi. Benwolio, patrz, oto idą kapuleci. Mercuzio, zamknij oczy, co mi do tego? Tybald, do swoich, pójdźcie tu, bo chcę się z nimi rozmówić, do tamtych. Mości, panowie, słowo Mercucio. słowo tylko i samo słowo, połącz je z czymś drugim, z pchnięciem na przykład. Tybalt, znajdziesz mnie ku temu gotowym, panie, jeśli dasz okazję. Mercucio. sam ją wziąć możesz bez mego dawania. Tybalt, pan jesteś w dobrej harmonii z Romeem? Mercuzio, w harmonii. Maszli nas za muzykusów? Jeśli tak, to się nie spodziewaj słyszeć czego innego, jeno dysonanse. Oto mój smyczek. Zaraz ci on gotów zagrać do tańca. Patrzaj go! W harmonii! Benvolio. Jesteśmy w miejscu publicznym, panowie. Albo usuńcie się gdzie na ustronie, albo też zimną krwią połóżcie tamę tej kłótni. Wszystkich oczy w nas wlepione. Mercutio, Oczy są na to, ażeby patrzały. Niech robią swoje, a my róbmy swoje. Wchodzi Romeo, Tybalt. Z panem nic nie mam do omówienia. Oto nadchodzi właśnie ten, którego szukam. Mercutio, Jeżeli szukasz guza, mogę ręczyć, że się z nim spotkasz. Tybalt. Romeo, nienawiść moja do ciebie nie może się zdobyć na lepszy wyraz, jak ten. Jesteś podły. Romeo. Tybalcie. Powód do kochania ciebie, jaki mam, tłumi gniew słusznie wzbudzony taką przemową. Nie jestem ja podły, bądź więc zdrów. Widzę, że mnie nie znasz. Tybalt. Smyku. Nie zatrzesz takim tłumaczeniem obelg mi uczynionych. Stań więc i wyjm szpadę. Romeo. Klnę się, żem nigdy obelg ci nie czynił. Sprzyjam ci, owszem, bardziej niż eś zdolny pomyśleć o tym, nie znając powodu. Uspokój się więc, zacny kapulecie, którego imię milsze mi niż moje. Mercuzio, spokojna nędza, niegodna submissio, alla stocatta, wnet jej kres położy. Dbywasz pady. Pójdź tu, Tybalcie, pójdź tu, dusi szczurze, Tybalcie. Czego ten człowiek chce ode mnie, Mercutio? Niczego, mój ty koci królu. Chcę ci wziąć tylko jedno życie z pomiędzy dziewięciu, jakie masz, abym się nim trochę popieścił, a za nowym spotkaniem uskupnąć ci i tamte osiem, jedno po drugim. Dalej wyciągnij za uszy szpadę z powijaka, inaczej moja gwiźnie ci koło uszu, nim wyciągniesz swoją. Tybalt. Służę wać panu. Dobywasz pady. Romeo. Mercucio, schowaj szpadę, jak mnie nie kochasz. Mercucio, pokaż no swoje pasado. Biją się. Romeo. Benwolio, rozdziel ich. Wstydźcie się, moi panowie. Wybaczcie sobie. Tybalcie, Mercucio. książę wyraźnie zabronił podobnych starć na ulicach. Mercucio, tybalcie. Tybalt odchodzi ze swoimi. Mercutio. Zranił mnie. Kaduk, zabierz wasze domy. Nie wybrnę z tego. Czy odszedł ten hultaj i nie oberwał nic? Benvolio. Jesteś raniony? Mercutio. Tak, tak, draśniętym trochę, ale rdzennie. Gdzie mój paś? Chłopcze, biegnij po chirurga. Wychodzi paś. Romeo. Zbierz męstwo. Rana nie musi być wielka, Mercutio. Zapewne nie tak głęboka jak studnia, ani szeroka jak drzwi kościelne. Ale wystarcza w sam raz, ręczę za to, znajdziesz mnie jutro spokojnym jak trusia. Już się dlatego świata na nic nie zdam. Bierz licho wasze domy, żeby taki pies, szczur, kot na śmierć zadrapał człowieka. Taki cap! Taki warchoł, taki ciura, co się bić umie jak z arytmetyki. jego czorta ci się było mieszać między nas? Zranił mnie pod bokiem twoim. Romeo, chciałem. Bóg widzi jak najlepiej. Mercutio, Benvolio, pomóż mi wejść gdzie do domu. Słabne, bierz licho oba wasze domy. One mnie dały na strawę robakom. Będę nią i to wnet. Kaduk was zabierz. Wychodzą Merkucjo i Benvolio. Romeo. Ten dzielny człowiek, bliski krewny księcia i mój najlepszy przyjaciel, śmiertelny poniósł cios za mnie. Moją dobrą sławę Tybalt znieważył. Tybalt, który nie ma godziny jeszcze, jak został mym krewnym. O Julio! Wdzięki Twe mnie zniewieściły I z hartu zwykłej wyzły mnie siły. Benvolio powraca. Benvolio. Romeo, Romeo, Mercutio skonał. Mężny duch jego uleciał wysoko, Gardząc przedwcześnie swą ziemską powłoką. Romeo. Dzień ten fatalny, więcej takich wróży, Gdy się raz zacznie złe, Zwykle trwa dłużej. Tybalt powraca. Benwolio. Oto szalony Tybald wraca znowu. Romeo. On żyw, w triumfie, a Merkucjo trupem. Precz pobłażliwa teraz łagodności. Płomienno oka furio, ty mną kieruj. Tybalcie, odbierz nazad swoje podły. Zwracam ci, co mi dałeś. Duch Merkucja wznosi się ponad naszymi głowami, dopominając się za swoją twojej. Ty lub ja, albo oba musimy legnąć. Tybald. Nikczemny chłystku. Tyś mu tu był druchem. bądźże i owdzie. Romeo. To się tym rozstrzygnie. Walczą. Tybald pada. Benwolio. Romeo. Uchodź, oddal się, uciekaj. Rozruch się wszczyna i Tybald nie żyje. Nie stój jak wryty. Jeśli cię schwytają, książę cię na śmierć skaże. Chroń się zatem. Romeo. Jestem igraszką losu. Benvolio. Prędzej, prędzej. Romeo wychodzi. Wchodzą obywatele i tak dalej. Pierwszy obywatel. Gdzie on? Gdzie uszedł zabójca Mercucja? Zabójca Tybalt, w którą uszedł stronę? Benvolio. Tybalt tu leży. Pierwszy obywatel. Za mną, mości panie, w imieniu księcia Każem być posłusznym. Wchodzą książę z orszakiem, Monteki i Kapulet, z małżonkami swymi i inne osoby. Książę, gdzie są nikczemni sprawcy tej rozterki? Benwolio, dostojny książę, ja mogę objaśnić cały bieg tego nieszczęsnego starcia. Oto tu leży przez Romea zgładzon zabójca twego krewnego, Merykucja, pani kapulet. Tybald, mój krewny, syn mojego brata, Boże, tak marnie zgładzony ze świata. O mości, książę, błagam Twej opieki, niech za krew naszą odda krew Monteki. Książę, Benvolio, powiedz, kto ten spór zapalił? Benvolio, Tybalt, którego Romeo powalił. Romeo darmo przekładał, jak próżną była ta kłótnia przypomniał zakaz waszej książęcej mości, ale wszystkie te przedstawienia, uczynione grzecznie spokojnym głosem, nawet w korny sposób nie mogły wpłynąć na zawzięty umysł Tybalta. Zamiast skłonić się do zgody, zwraca morderczą stal w Merkucja piersi który podobnież uniesiony ostrze odpiera ostrzem i uszedłszy śmierci, śleją nawzajem Tybaltowi, ale bez skutku. Dzięki zręczności tamtego Romeo woła – Hola, przyjaciele, stójcie, odstąpcie! I ramieniem szybszym od słów rozdziela skrzyżowane klingi, wpadając między nich, lecz w tejże chwili – Cios wymierzony z boku przez Tybalta przeciął Merkucja życie. Tybalt zniknął. Wkrótce Atoli ukazał się znowu, kiedy Romeo już był zemstą zawrzał. Starli się w okamgnieniu i nim szpadę wyjąć z dołam, by wstrzymać tę zwadę, już mężny Tybalt w skroś poległ przeszyty z ręki Romea, a Romeo uszedł. Tak się rzecz miała, jeżeli mi się minął z prawdą, bodajem ciężką śmierć zginął. Pani Kapulet. On jest Montekich krewnym, Przywiązanie czyni go kłamcą, nie wiesz mu o panie ich tu przynajmniej ze dwudziestu było, Dwudziestu przeciw jednemu walczyło. Sprawiedliwości, panie, kto śmierć zadał, słuszna by śmiercią za to odpowiadał, książę. Tybalt ją zadał w przód Merkucjuszowi, Romeo jemu. Któż słusznie odpowie? Monteki. Nie mój syn, panie. O nie wyrzecz tego. On był Merkucja najlepszym kolegą i przyjacielem. W tym jedynie zgrzeszył, że Tybaltowi nieprawnie przyspieszył rygoru prawa. Książę. I za ten to błąd. Banitujemy go na zawsze stąd. Z bliska mnie wasze dotknęły niesnaski, skoro mój własny dom cierpi z ich łaski, ale ja takie znajdę środki na nie, że wam spór każdy obmierzłym się stanie. Wszelkie wykręty na nic się nie zdadzą, ni łzy, ni prośby winnym nie poradzą. Uprzedzam, niechaj Romeo ucieka, bo gdy schwytany będzie, śmierć go czeka. Każcie stąd zabrać te zwłoki. Łaskawość zbrodnią jest, kiedy oszczędza nieprawość. Wychodzą. Scena druga. Pokój w domu kapuletów. Julia sama. Julia. Pędźcie kopytne rumaki ku państwom Feba, oby nowy jaki faeton dodał wam bodźca i rączej pognał was owdzie, gdzie się szlak dnia kończy. Wierna kochankom nocy, spuść zasłonę, by się wznieść mogły oczy w dzień spuszczone, i w te objęcia niedostrzeżonego sprowadź. Ach, sprowadź mi Romea mego. Miłości świeci pod twą czarną krepą jej własna piękność. A jeśli jest ślepą, tym stosowniejszy mrok dla niej. O nocy, cicha matrono. W ciemnej twej karocy Przybądź i naucz mnie niemym wyrazem, Jak się to traci i wygrywa razem. Wśród gry niewinnej dwojga serc dziewiczych, Skryj w płaszcza twego zwojach tajemniczych, Krew, co mi do lic bije z głębi łona, Aż nieświadoma miłość ośmielona Za skromność weźmie czyn swej świadomości. Przyjdź ciemna nocy, przyjdź mój dniu w ciemności, to Twój blask, o mój luby, jaśnieć będzie na skrzydłach nocy, jak pióro będzie na grzbiecie kruka. Wstąp, o wstąp w te progi, daj mi romea, a po jego zgonie rozsyp go w gwiazdki, a niebo zapłonie tak, że się cały świat w tobie zakocha i czci odmówi słońcu. Ach, jam sobie kupiła piękny przybytek miłości, a w posiadanie jego wejść nie mogę. Nabytom jestem także, a nabywca jeszcze mnie nie ma. Dzień ten mi nieznośny jak noc, co święto jakowe poprzedza. Niecierpliwemu dziecku, które nowe dostało szaty, a nie może zaraz w nie się przystroić. Ach, niania kochana, wchodzi Marta z drabinką sznurową w ręku. Niesie mi wieści o nim, a kto tylko wymienia imię Romea, ten boski ma dar wymowy. Cóż tam, moja nianiu, co to masz? Czy to drabinka, którą Romeo przynieść kazał? Marta, tak, drabinka. Rzuca ją. Julia, dla Boga, czego załamujesz ręce? Marta. Ach, on nie żyje, nie żyje, nie żyje. Biada nam, biada nam, wszystko stracone. On zginął, on nie żyje, on zabity. Julia, możesz być niebo tak okrutne? Marta, niebo nie jest okrutne, lecz Romeo, on to jest okrutny. O Romeo, któż by się był spodziewał? Romeo, Romeo. Julia, cóżeś za szatan, że tak mnie udręczasz? Taki głos w piekle by tylko brzmieć winien czyliż Romeo odjął sobie życie? Powiedz tak, a te trzy litery gorszy jad będą miały niż wzrok bazyliszka. Jeżeli takie tak istnieje, Julia istnieć nie będzie. Zawrą się na zawsze te usta, które to tak wywołały. Zginął-li, powiedz tak, jeżeli nie nie w krótkich wyrazach. Zbaw albo mnie zabij. Marta. Widziałam ranę na własne me oczy. Boże, zmiłuj się nad nim. Tu, tu, oto tu w samym środku mężnej jego piersi straszny trup, straszny trup. Blady jak popiół, cały zbroczony, cały krwią zbryzgany. Z gęstłą krwią, ażem wzdrygnęła się, patrząc. Julia. O pęknij serce, pęknij w tym przeskoku, Z bogactw do nędzy, do więzienia wzroku, Już ty nie zaznasz swobody uroku, Jak nas na ziemi złączył jeden ślub, Tak niech nas w ziemi złączy jeden grób. Marta Ty Balcie, mój najlepszy przyjacielu, Luby ty Balcie, Dziarski, walny chłopcze, czemuż mi, czemuż przyszło przeżyć ciebie? Julia, cóż to za wicher dmie z dwóch stron przeciwnych? Romeo zginął i Tybald zabity? Ogłoś więc straszna trombo koniec świata! Bo gdzież są żywi, gdy ci dwaj nie żyją? Marta, Tybald nie żyje. Romeo wygnany, romeo zabił go. Jest więc wygnany. Julia. Boże, Romeo przelał krew Tybalta? Marta. On to, niestety, on, on to uczynił. Julia, o serce żmii pod kwicistą maską. Kryłże się kiedy smok w tak pięknym lochu? Luby tyranie, anielski szatanie, kruku w gołębich pieżach, wilku w runie. Nikczemny w wątku w niebiańskiej postaci! We wszystkim sprzeczny z tym, czym się wydajesz szlachetny zbrodniu! Potępieńcze, święty! O cóżeś miała do czynienia w piekle naturo, kiedyś taki duch szatański w raj tak pięknego ciała wprowadziła! Byłaż gdzie książka tak ohydnej treści, w oprawie tak ozdobnej? Trzebasz, aby fałsz zamieszkiwał tak przepyszny pałac? Marta, nie ma czci, nie ma wiary, nie ma prawdy, nie ma sumienia w ludziach. Sama zmienność, sama przewrotność, chytrość i obłuda. Pietrze, dajno mi trochę akwawity. Te smutki, te zgryzoty, te cierpienia robią mnie starą. Przeklęty Romeo, hańba mu! Julia, bodaj ci język o nie miał, za to przekleństwo. Romeo nie zrodzon do hańby, hańba by wstydem spłonęła na jego czole, bo ono jest tronem, na którym honor śmiałoby mógł zostać koronowany na monarchię świata, a jakże mogłam mu złożyczyć? Marta, chcesz, że zbójce krewnego twego uniewinniać? Julia, mamże potępiać mojego małżonka? O biedny, któż by popieścił Twe imię, gdybym ja od trzech godzin twoja żona miała je szarpać, ależ niegodziwy, za co ty mego zabiłeś krewnego? Za to, że krewny niegodziwy zabić chciał mego męża. Precz precz łzy niewczesne, spłyńcie do źródła, które was wydało. Dań waszych kropel przypada żalowi, a nie radości, której ją płacicie. Mój mąż, co Tybalt go chciał zabić, żyje, a Tybalt, co chciał zabić mego męża, śmierć poniósł, w tym pociecha. Czegoż płaczę? Ha! Doszło moich uszu coś gorszego, niż śmierć Tybalta, co mnie wskroś przeszyło. Chętnie bym o tym zapomniała, ale to coś wcisnęło się tak w moją pamięć, jak karygodny czyn w umysł grzesznika. Tybalt nie żyje. Romeo wygnany. To jedno słowo wygnany zabiło tysiąc Tybaltów. Śmierć Tybalta była sama już przez się dostatecznym ciosem. Jeżeli zaś ciosy lubią towarzystwo i gwałtem muszą mieć się za sobą świte, dlaczegoż w ślad tych słów Tybalt nie żyje? Nie nastąpiło: Twój ojciec nie żyje lub matka albo i ojciec, i matka żal byłby w ten czas całkiem naturalny. Lecz gdy Tybalta śmierć ma na następstwo, to przeraźliwe Romeo wygnany. O jednocześnie z tym wykrzykiem Tybalt matka i ojciec Romeo i Julia wszyscy nie żyją. Romeo wygnany. Zbójczego tego wyrazu płynąca, śmierć nie ma granic, ni wiary, ni końca. I żaden język nie odda boleści, jaką to straszne słowo w sobie mieści. Gdzie moja matka i ojciec? Marta, przy zwłokach tybalta jęczą i łzy wylewają. Chcesz tam panienka iść, to zaprowadzę. Julia. Nie mnie oblewać łzami jego rany. Moich przedmiotem Romeo wygnany Weź tę drabinkę, biedna ty plecionko Ty zawód dzielisz z Romea małżonką Obie nas chybił los oczekiwany Bo on wygnany, Romeo wygnany Ty pozostajesz z puścizną jałową A ja w panieńskim stanie jestem wdową Pójdź nianiu, prowadź mnie w małżeńskie łoże nie mąż już tylko śmierć w nie wstąpić może. Marta, czekaj no, pójdę sprawdzić Romea, by cię pocieszył. Wiem, gdzie on jest teraz. Nie płacz, użyję mi jeszcze tych plecionek i twój Romeo wnet przed Tobą stanie. Julia, oznajdź go. Daj mu w zakład ten pierścionek i na ostatnie proś go pożegnanie. Wychodzą. Scena trzecia. Cela ojca Laurentego. Wchodzi ojciec Laurenty i Romeo. Ojciec Laurenty, wchodząc. Romeo, pójdź tu, pognębiony człeku. Smutek zakochał się w umyśle Twoim i poślubiony jesteś niefortunnie. Romeo, cóż tam, cny ojcze? Jakiż wyrok księcia? Jakaż dola nieznana ma zostać mą towarzyszką? Ojciec Laurenty. Zbyt już oswojony jest mój syn rogi z takim towarzystwem Przynoszę ci wieści o wyroku księcia Romeo Jakiż by mógł być łaskawszy prócz śmierci? Ojciec Laurenty Z ust jego padło łagodniejsze słowo Wygnanie ciała, nie śmierć ciała wyrzekł Romeo Wygnanie? Zmiłuj się, jeszcze śmierć dodaj Wygnanie bowiem wygląda okropniej niż śmierć Zaklinam cię, nie mów wygnanie Ojciec Laurenty Wygnany jesteś z obrębu Werony Zbierz męstwo, świat jest długi i szeroki Romeo z Zewnątrz Werony nie ma, nie ma świata Tylko tortury, czyściec, piekło samo Stąd być wygnanym jest to być wygnanym ze świata Być zaś wygnanym ze świata jest to śmierć ponieść wygnanie jest zatem śmiercią barwioną. Mieniąc śmierć wygnaniem, złotym toporem ucinasz mi głowę, z uśmiechem patrząc na ten cios śmiertelny. Ojciec Laurenty, o ciężki grzechu, o niewdzięczne serce, błąd twój pociąga sprawa śmierć za sobą, Książę, ujmując się jednak za tobą prawo życzliwie usuwa na stronę i groźny wyraz, śmierć, wygnanie zamienia. Łaska to i ty tego nie uznajesz? Romeo, katusza to nie łaska, tu jest niebo, gdzie Julia żyje. Lada pies, kot, lada mysz marna, lada nikczemne stworzenie, żyje tu w niebie, może na nią patrzeć, tylko Romeo nie może. Mdła mucha więcej ma mocy, więcej czci i szczęścia niżli Romeo. Jej wolno dotykać białego cudu, drogiej ręki Julii, i nieśmiertelny z ust jej kraść zbawienie, z tych ust co pełne westalczej skromności, bez przerwy płoną i pocałowanie grzechem być sądzą. Mucha ma tę wolność, ale Romeo nie ma on wygnany. I mówisz, że wygnanie nie jest śmiercią? Nie masz li żadnej trucizny, żadnego ostrza, żadnego środka nagłej śmierci, aby mnie zabić, tylko ten fatalny wyraz, wygnanie? O książę, złe duchy wyją, gdy w piekle usłyszą ten wyraz. I ty masz serce, ty, święty spowiednik, rozgrzeźca grzechów i szczery przyjaciel Pasy drzeć ze mnie tym słowem wygnanie? Ojciec Laurenty. Stój, nierozumny szaleńcze. Posłuchaj. Romeo. Znowu mi będziesz prawił o wygnaniu. Ojciec Laurenty. Dam ci broń przeciw temu wyrazowi. Balsamem w przeciwnościach filozofia. W tej więc otuchę czerp, będąc wygnanym. Romeo. Wygnanym jednak. Oprecz z filozofią. Czyż filozofia zdoła stworzyć Julię, przestawić miasto, zmienić wyrok księcia? Nic z niej, bezsilna ona nie mów o niej. Ojciec Laurenty, szaleni są więc głuchymi, jak widzę. Romeo, jak mają nie być, gdy mądrzy nie widzą? Ojciec Laurenty, dajże mi mówić, przyjm słowa rozsądku. Romeo. Nie możesz mówić tam, gdzie nic nie czujesz. Bądź jak ja, młodym, posiądź miłość Julii, zaślub ją tylko co, zabity Balta, bądź zakochanym jak ja i wygnanym, a wtedy będziesz mógł mówić. O wtedy będziesz mógł sobie z rozpaczy rwać włosy i rzuć się na ziemię jak ja teraz, na grób zawczasu biorąc sobie miarę. Rzuca się na ziemię. Słychać kołatanie. Ojciec Laurenty. Cicho! Ktoś puka, ukryj się Romeo. Romeo. Nie, chyba para powstała z mych języków, jak mgła ukryjem ją przed ludzkim wzrokiem. Kołatanie. Ojciec Laurenty, słyszysz, pukają znowu. Kto tam? Powstań, powstań, Romeo. Chcesz być wziętym? Powstań. Kołatanie. Wnij do pracowni mojej. Zaraz, zaraz. Cóż to za upór? Kołatanie. Idę, idę. Któż to tak na gwałt puka? Skąd wy? Czego chcecie? Marta, zewnątrz. Wpuśćcie mnie, wnet się o wszystkim dowiecie. Julia przysyła mnie. Ojciec Laurenty. Witaj, że witaj. Wchodzi Marta. Marta. O świątobliwy, Ojcze. Powiedz, proszę, gdzie jest mąż mojej pani? Gdzie Romeo? Ojciec Laurenty. Tu, na podłodze, łzami upojony. Marta. Ach, on jest właśnie w stanie mojej pani, właśnie w jej stanie. Nieszczęsna sympatio, smutne zbliżenie. I ona tak leży, płacząc i łkając, szlochając i płacząc. Powstań, pan, powstań, jeśli jesteś mężem. O powstań, podnieś się przez wzgląd na Julię. Dlaczego dać się przygnębiać tak srodze? Romeo. Marto, Marta. Ach, panie, wszystko na tym świecie kończy się śmiercią. Romeo, mówiłaś o Julii. Cóż się z nią dzieje? Opewnie mnie ona ma za morderce zakamieniałego. Kiedy mógł naszych rozkoszy dzieciństwo splamić krwią, jeszcze tak blisko jej własnej? Gdzie ona? Jak się miewa? I co mówi na zawód w świeżo błysłym nam zawodzie? Marta: Nic, tylko szlocha i szlocha i szlocha. To się na łóżko rzuca, to powstaje. To woła Tybald, to krzyczy Romeo, i znowu upada. Romeo. Jak gdyby to imię z śmiertelnej paszczy działa wystrzelone, miało ją zabić, tak jak jej krewnego zabiła ręka tego, co je nosi. Opowiedz, powiedz mi, ojcze, przez litość, w którym zakątku tej nędznej budowy mieszka me imię, powiedz, abym zburzył to nienawistne siedlisko. Dobywa miecza. Ojciec Laurenty. Stój, wstrzymaj dłoń rozpaczliwą. Czy jesteś ty mężem? Postać wskazuje twoja, że nim jesteś. Łzy twe, niewieście, dzikie twoje czyny cechują wściekłość bezrozumną zwierza. W pozornym mężu ukryta niewiasto. Zwierzu przybrany w pozór tego dwojga. Ty mnie wzdumienie wprawiasz. Jakim kapłan? Myślałem, że masz więcej hartu w sobie. Ty baltaś zabił. Chcesz zabić sam siebie i przez haniebny ten na siebie zamach Zabić chcesz także tę, co żyje tobą? Przecz tak uwłaczasz swemu urodzeniu Niebu i ziemi, skoro urodzenie Niebo i ziemia ci się śmieją? Wstydź się! Krzywdzisz swą postać, swą miłość, swój rozum Boś ty jak lichwiarz bogaty w to wszystko Ale niczego ty nie używasz w sposób mogący te dary ozdobić. Kształtna twa postać jest figurą z wosku. Skoro nie z męską cnotą idzie w parze, miłość twa w gruncie czczym krzywoprzysięstwem. Skoro chcesz zabić tę, którejś ją ślubił. Twój rozum, chluba kształtów i miłości... Niezręczny w korzystaniu z tego dwojga jest jak proch w rożku płochnego żołnierza, co się zapala z własnej jego winy i razi tego, którego miał bronić. Otrząś się, człowieku! Julia, twoja żyje! Julia, dla której umrzeć byłeś gotów! W Tymeś szczęśliwy! Tybald chciał cię zabić, Tyś jego zabił. W tym szczęśliwyś także! Prawo grożące ci śmiercią zamienia śmierć na wygnanie, i w tymeś szczęśliwy. Stosy na głowie błogosławieństw dźwigasz, szczęście najwabniej wdzięczy się do ciebie, a ty, jak dziewka zepsuta, kapryśna, dąsasz się na te szczodrote fortuny. Strzeż się, bo tacy marnie umierają. Teraz, że idź do żony, jak to było, wprzód umówione, i pociesz niebogę. Pomnij wyjść jednak przed wart rozstawieniem, bo później przejść byś nie mógł do Mantui, gdzie masz przebywać tak długo, aż znajdziem czas do odkrycia waszego małżeństwa, do pojednania waszych nieprzyjaciół, do przebłagania księcia na ostatek, do sprowadzenia cię nazad z radością dziesięciokroć, sto tysięcy razy większą niż teraźniejszy twój smutek. Wać pani, idź naprzód, pozdrów ode mnie swą panią i każ jej naglić wszystkich do spoczynku, ku czemu żal ich ułatwi namowę. Romeo przyjdzie niebawem. Marta. O panie, mogłabym całą noc stać tu i słuchać, co też to może, nauczoność. Biegnę uprzedzić moją panią, że pan przyjdziesz. Romeo, idź, prosi ją, niech się gotuje mnie zgromić. Marta, oto pierścionek, który mi kazała doręczyć panu. Śpiesz się pan, już późno. Wychodzi Marta. Romeo, o jakże mi ten dar dodał Otuchy. Ojciec Laurenty, idź już, dobranoc, a pamiętaj, synu wyjść jeszcze dzisiaj, nim zaciągną warty, albo w przebraniu wyjść jutro o świcie, osiądź w mantwój. Jeden z naszych braci nosić ci będzie od czasu do czasu zawiadomienie o każdym wypadku, jaki na Twoją korzyść tu się zdarzy. Daj rękę, późno już, bądź zdrów, dobranoc. Romeo, gdyby nie radość co mnie czeka, wczesny ten rozdział z tobą byłby zbyt bolesny. Żegnam cię ojcze. Wychodzą. Scena czwarta Pokój w domu kapuletów. Wchodzą kapulet, pani kapulet i Parys. Kapulet. Tak smutny dotknął nas panie wypadek, żeśmy nie mieli czasu mówić z Julią. Krewny nasz Tybalt był jej nader drogim, Nam także, ale rodzi mi się, by umrzeć. Dziś ona już nie zejdzie, bo już późno. Gdyby nie twoje hrabio odwiedziny, Ja sam bym w łóżku był już od godziny. Parys. Pora żałoby nie sprzyja zalotom. Dobranoc, pani. Poleć mnie swej córce. Panie Kapulet. Najchętniej zaraz jutro ją wybadam. Na dziś zamknęła się, by żal swój spłakać. Kapulet, hrabio, za miłość naszego dziecięcia mogę ci ręczyć, mniemam, że się skłoni do mych przełożeń, co więcej nie wątpię. Pójdź do niej, żono, nim się spać położysz, oznaj jej cnego Parysa zamiary i powiedz, że jej uważasz, iż w środę. Zaczekaj, cóż to dzisiaj? Parys. Poniedziałek. Kapulet. A, poniedziałek. Za wcześnie we środę. Odłóżmy to na czwartek. Zostanie żoną szlachetnego hrabi. Będziesz ligotów? Czy ci to dogadza? Cicho się sprawim. Jeden, dwóch przyjaciół. Gdybyśmy bowiem po tak świeżej stracie bardzo hulali, ludzie... Widzisz, hrabio, mogliby myśleć, że za lekko brzemię zgon tak bliskiego krewnego. Dlatego wezwiem przyjaciół, z jakie pół tuzina i na tym koniec. Cóż mówisz na czwartek? Parys. Radbym o panie, żeby już był jutro. Kapulet. To dobrze. Bądź nam zdrów. A więc we czwartek. Wstąpże do Julii, żono, nim spać pójdziesz. Przygotuj ją do ślubu. Bądź zdrów, hrabio. Światła! Hej! Światła do mojego pokoju! Tak już jest późno, żebyśmy nie ledwie mogli powiedzieć tak rano. Dobranoc! Wychodzą. Scena piąta. Pokój Julii. Wchodzą Romeo i Julia. Julia. Chcesz już iść? Jeszcze ranek nie tak bliski. Słowi kto, a nie skowronek się zrywa. I śpiewem przeszył trwożone ucho twoje. Co noc on śpiewa, owdzie na gałązce granatu. Wierzaj mi, że to był słowik. Romeo, skowronek to, ówczujny herold ranku, nie słowik. Widzisz te zazdrosne smugi, co tam na wschodzie złocą chmur krawędzie? Pochodnie nocy już się wypaliły i dzień się wspina raźnie na gór szczyty, chcąc żyć. Iść muszę, lub zostając, umrzeć. Julia, owo światełko nie jest świtem. Jest to jakiś meteor od słońca wysłany, aby ci służył w noc na przewodnika i do mantui rozjaśnił ci drogę. Zostań więc, nie masz potrzeby się śpieszyć. Romeo, niech mnie schwytają, na śmierć zaprowadzą. Rad temu będę, bo Julia chce tego. Nie, ten brzask nie jest zapowiedzią ranka. To tylko blady odblask lica luny. To nie skowronek, co owdzie piosenką bijąc w niebiosa wznosi się nad nami. Więcej mnie względów skłania tu pozostać niż nagle odejść. O śmierci, przybywaj. Chętnie cię przyjmę, bo Julia chce tego. Cóż luba, prawda, że jeszcze nie dnieje? Julia. Od niejednieje, Idź, śpiesz się, uciekaj. Głos to skowronka brzmi tak przeraźliwie i niestrojnymi ostrymi dźwiękami razi me ucho. Mówią, że skowronek miło wywodzi, z tym się ma przeciwnie, bo on wywodzi nas z objęć wzajemnych. Skowronek mówią, z obrzydłą ropuchą zamienił oczy. O rada bym teraz, żeby był także i głos z nią zamienił, bo ten głos smutnej rozstania potrzebie, dzień przywołując, odwołuje ciebie. Idź już, idź, ciemność coraz to się zmniejsza. Romeo, a dola nasza coraz to ciemniejsza. Wchodzi Marta. Marta. Pst, pst. Julia, co? Marta, starsza pani tu nadchodzi. Dzień świta, baczność, bo się narazicie. Wychodzi. Julia. O, okno, wpuśćże dzień, a wypuść życie. Romeo, wychodząc przez okno. Bądź zdrowa, jeszcze jeden uścisk krótki. Julia. Już idziesz, o mój drogi, mój milutki. Muszę mieć codzień wiadomość o tobie, A każda chwila równom będzie dobie. Zgrzbieję, licząc podług tej rachuby, nim cię zobaczę znowu, o mój luby. Romeo, ilekroć będę mógł, Tylekroć twoje drogą troskliwość pewnie zaspokoję. Znika za oknem. Julia, jak myślisz, czy się znów ujrzymy kiedy? Romeo, nie wątpię o tym, najmilsza, a wtedy wszystkie cierpienia nasze kwiatem tkną. Kanwą do słodkich rozmów nam się staną, Julia. Boże, przeczuwam jakąś ciężką dolę. Wydajesz mi się teraz tam na dole, jak trup, z którego znikły życia ślady. Czy mnie wzrok myli? Jakżeś ty blady, Romeo? I twoja także twarz jest pogrobowa. Smutek nas trawi. Bądź zdrowa! Bądź zdrowa, Julia. Odstępując od okna. O losie! Ludzie mienią cię niestałym. Toż więc przez zawiść tylko prześladujesz tych, co kochają stale? Bądź niestały, bo wtedy będę mogła mieć nadzieję, że go niedługo będziesz zatrzymywał i wrócisz nazad. Pani Kapulet. Za sceną. Julio! Czyś już wstała? Julia. Któż to mnie woła? Głos rzetomej matki? Nie spłaszcz! Ona czy wstała tak rano? jakiś niezwykły powód ją sprowadza. Wchodzi pani kapulet. Pani Kapulet. Jak się masz Julciu? Julia. Niedobrze mi matko. Pani Kapulet. Wciąż jeszcze płaczesz nad stratą Tybalta. Chcesz, że go łzami dobyć z grobu, choćbyś dopieła tego wskrzesić go nie zdołasz. Przestań więc pewien żal może dowodzić wielkiej miłości, ale wielkość żalu dowodzi pewnej płytkości pojęcia. Julia. Trudno na taką stratę nie być czułą, pani kapulet. Tak, ale płacząc czujesz tylko stratę, nie tego, po kim płaczesz, moje dziecko. Julia. Tak czując stratę mogę tylko płakać, pani kapulet. Przyznaj się jednak, że nie tyle płaczesz nad jego śmiercią, jako raczej nad tym, że jeszcze żyje ten łotr, co go zabił. Julia. Jaki łotr, pani? Pani kapulet. Ten ci łotr, Romeo. Julia. Na stronie. On i łotr żyją daleko od siebie. Głośno. Przebacz mu, Boże, tak jak ja przebaczam, a przecież nie ma na świecie człowieka, który by bardziej ciężył mi na sercu. Pani Kapulet, że mimo swoich niecnot jeszcze żyje. Julia, że go nie mogę dosiąć tym ramieniem, radabym sama móc się na nim zemścić. Pani Kapulet, dozna on zemsty. Nie trosz się i nie płacz. Zlecę ja pewnej osobie w Mantui, gdzie ten wygnany renegat się schronił, dać mu traktament tak zniewalający, że wnet pospieszy za Tybaltem. Wtedy będziesz, spodziewam się, zaspokojona. Julia, nie zaspokoi mnie Romeo nigdy, dopóki tylko żyć będę. Tak silnie boleść pokrewnym rozjątrza mi serce. O pani, jeśli tylko znajdziesz kogo, co się podejmie, podać mu truciznę, ja ją przyrządzę, by po jej wypiciu Romeo zasnąć mógł jak najspokojniej. Jakże mnie korci słyszeć jego imię i nie móc zaraz dostać się do niego, by przywiązaniu memu do Tybalta dać odwet na tym, co go zamordował. Panie Kapulet, znajdź ty sposoby. Ja znajdę człowieka. Teraz, że mam ci udzielić dziewczyno wesołych nowin. Julia. Wesołe nowiny pożądanymi są w tak smutnych czasach. Jakaż tych nowin treść, kochana matko? Pani Kapulet. Masz troskliwego ojca, moje dziecię. On to, ażeby smutek twój rozproszyć, umyślił i wyznaczył dzień na radość. Tak dla cię, jak i dla mnie niespodzianą. Julia. Cóż to za radość, matko? Mogę już wiedzieć? Pani Kapulet, ta, a nie inna, że w ten czwartek z rana piękny, szlachetny, młody hrabia Parys ma cię uczynić szczęśliwą małżonką w św. świętego Piotra kościele. Julia, na kościół świętego Piotra i Piotra samego. Nigdy on nigdy tego nie uczyni. Zdumiewa mnie ten pośpiech. Mam iść za mąż, nim ten, co moim ma być mężem, zaczął starać się o mnie, nim mi się dał poznać? Proszę cię, matko, powiedz memu ojcu, że jeszcze nie chcę iść za mąż, a gdybym koniecznie miała iść, to bym wolała pójść za Romea, który, jak wiesz dobrze, jest mi z całego serca nienawistny, niż za Parysa. Ha, to mi nowina. Wchodzi Kapulet i Marta. Pani Kapulet. Oto twój ojciec. Powiedz mu to sama. Zobaczymy, jak on przyjmie twą odpowiedź. Kapulet. Kiedy dzień kona, niebo spuszcza rosę, ale po skonie naszego krewnego pada ulewny deszcz. Cóż to, dziewczyno? Czy jesteś cebrem? Ciągle jeszcze u wzach? Ciągle wezbranie? W małej swej istocie. Przedstawiasz obraz łodzi, morza, wiatru, bo twoje oczy, jakby morze, ciągłe falują łzami, biedne twoje ciało, jak łódź żegluje po tych słonych falach, wiatrem na koniec są westchnienia twoje, które ze łzami walcząc, a łzy z nimi, jeżeli nagła nie nastąpi cisza, strzaskają twoją łódkę. I cóż, żono? Czyż jej zamiary nasze objawiła? Pani Kapulet. Tak, ale nie chcę i dziękuję za nie. Bodajby była z grobem zaślubiona. Kapulet. Co? Jak to? Nie chcę? Nie chcę? Nie chcę, mówisz? Nie jest nam wdzięczna? Nie pyszni się z tego? Nie poczytuje sobie za zaszczyt szczęścia. Niegodna, żeśmy jej najgodniejszego z werońskich chłopców wybrali za męża? Julia. Nie pysznam z tego, ale m wdzięczna za to. Pyszna za istę nie mogę być z tego, co nienawidzę. Lecz wdzięczna być winnam i za nienawiść w postaci miłości. Kapulet. Cóż to znów? Cóż to? Logika w spódnicy. Pysznam i wdzięcznam. I za się nie wdzięcznam, jednak nie pysznam. Słuchaj, świdrzygłówko, główko. Nie dziękuj wdzięcznie, ni się pysz, ni z nie pyszna lecz zbierz swe sprytne klepki na ten czwartek, by pójść z Parysem do świętego Piotra, albo cię każe zawlec tam na smyczy. Rozumiesz? Ty blednico, ty tłumoku, lalkołojowa? Panie Kapulet, Wstydź się, czyś oszalał? Julia, błagam Cię, ojcze, na klęczkach Cię błagam. Pozwól powiedzieć sobie tylko słowo. Kapulet. precz, wszetecznico, dziewko nieposłuszna, ja ci powiadam, gotuj się w ten czwartek iść do kościoła, lub nigdy przenigdy na oczy mi się więcej nie pokazuj. Nic nie mów, ani piśni, ani trunij, palcem je świeżbią. Myśleliśmy żono, że nas za skąpo Bóg pogłogosławił, dając nam jedno dziecko. Teraz widzę, że i to jedno jest jednym za wiele, i że w niej mamy bicz Boży. Precz plucho, cyganko jakaś. Marta. Błogosław jej Boże. Jego Jegomość grzeszy, tak fukając na nią. Kapulet. Doprawdy, czy tak sądzi wasza mądrość? Idźże pytlować gębom z kumoszkami. Marta, nie mówię bluźnierstw. Kapulet, Terefere kuku Marta, czyż mówić zbrodnia? Kapulet, Milcz, stara trajkotko schowaj swój rozum na bobaskie sejmiki tu niepotrzebny Panie Kapulet, za gorący jesteś kapulet Na miłość boską to trzeba oszaleć. W dzień, w noc, wieczorem, rano, w domu, w mieście, sam w towarzystwie, we śnie i na jawie, ciągle i ciągle od rozmyślam tylko o jej zamęściu. I teraz, gdym znalazł dlań oblubieńca książęcego rodu, pana rozległych majątków, młodego, ukształconego, Uposażonego do kolusieńka, jak mówią w przymioty, jakich się może od mężczyzny żądać, trzeba, ażeby mi jedna smarkata, mazgajowata gęś odpowiedziała: Nie chcę iść za mąż, nie mogę pokochać, jestem za młoda. Wybaczcie mi, proszę. Nie chcesz iść za mąż? A to nie idź, zgoda, ale mi nie właś w oczy. Żeruj sobie gdzie tylko chcesz, byle nie w mym domu. Zważ to, pamiętaj, niezwykłym żartować. Czwartek zapasem pasem. Przyłóż dłoń do serca, namyśl się dobrze. Będziesz lipowolna, znajdziesz dobrego we mnie przyjaciela. A nie, to marniej, rzeprz, jęcz, mrzej pod płotem. Bo jak Bóg w niebie, nigdy cię nie uznam za moje dziecko, i z mojego mienia nawet źdźbło nigdy ci się nie oberwie. Możesz się na to spuścić, jestem słowny. Wychodzi. Julia, nie masz litości w niebie, która widzi całą głębokość mojego cierpienia? Ty mnie przynajmniej nie odpychaj, matko. Zwlecz to małżeństwo, na miesiąc, na tydzień albo mi pościel oblubieńcze łoże w tymże grobowcu, w którym Tybalt leży. Panie kapulet, nie mów nic do mnie, nic ci nie odpowiem, rób co chcesz, wszystko mi obojętne. Wychodzi Julia. O Boże, o ty moja karmicielko, poradź mi, powiedz jak temu zaradzić. Mój mąż na ziemi, moja wiara w niebie. Jakżeż ta wiara ma na ziemię wrócić, nim mój mąż samem ją powróci z nieba po opuszczeniu ziemi? Daj mi radę. Niestety, że też nieba mogą nękać tak mdłą istotę jak ja, nic nie mówisz? Nie maszże żadnej pociechy, żadnego na to lekarstwa? Marta. Mam ci a to takie. Romeo na wygnaniu i o wszystko można iść w zakład, że cię już nie przyjdzie, nagabać więcej, chyba by ukradkiem. Ponieważ wtedy rzecz tak stoi, sądzę, że nic lepszego nie masz do zrobienia, jak pójść za hrabie. Dali pan to wcale, co się nazywa przystojny mężczyzna. Romeo kołek przy nim. Boże u Pani, nie ma tak pięknych żywych bystrych oczu jak parys. Nazwij mi je hetką pentelką. Jeśli nie będziesz z kretesem szczęśliwa w tym nowym stadle, bo ono jest stokroć lepsze niż pierwsze, a choćby nie było, to i tak tamten pierwszy już nie żyje, tak jakby nie żył, przynajmniej dla Ciebie. Skoro choć żyje, nie masz zeń pożytku. Julia. Czy z serca mówisz? Marta. Ba, i z duszy całej. Jeśli nie z serca i nie z duszy, to je przeklnij oboje. Julia. Amen. Marta. Na co amen? Julia. Bardzo miś przez to dodała otuchy. Idźże i powiedz teraz mojej matce, że naraziwszy się na gniew rodzica, poszłam do celi ojca Laurentego odprawić spowiedź i wziąć rozgrzeszenie. O idę! To mi pięknie i roztropnie wychodzi. Julia, stara niecno to, zdradziecki szatanie, cóż jest niegodniej, cóż jest większym grzechem? Czy tak mnie kusić do krzywoprzysięstwa? Czy lżyć małżonka mego tymiż usty, którymi tyle razy go pod niebo wznosiłaś chwaląc? Precz, uwodzicielko, serce me odtąd zamknięte dla ciebie! Pójdę poprosić ojca Laurentego, by dał mi radę, a jeśli żadnego na tę przeciwność nie będzie sposobu, znajdę moc w sobie wstąpienia do grobu. Wychodzi. Akt czwarty, scena pierwsza, Cela Ojca Laurentego, Ojciec Laurenty i Parys. Ojciec Laurenty. W ten czwartek zatem, to bardzo pośpiesznie, Parys. Mój teść, Kapulet, życzy sobie tego, a ja powodu nie mam, by odwlekać. Ojciec Laurenty Nie znasz, pan, mówisz uczuć swojej przyszłej. Krzywa to droga, ja takich nie lubię. Parys Bez miary płaczę nad śmiercią Tybalta. Mało mi jej przeto mówił o miłości, bo Wenus w domu łez się nie uśmiecha. Ojciec jej, mając to za niebezpieczne, że się tak bardzo poddaje żalowi, w mądrości swojej przyspiesza nasz związek, by zatamować źródło tych łez, które w odosobnieniu cieką za obficie. A w towarzystwie prędzej mogą ustać. Znasz teraz, ojcze, powód tej nagłości. Ojciec Laurenty, na stronie. Obym mógł nie znać powodów do zwłoki. Głośno. Patrz hrabio, oto twa przyszła nadchodzi. Wchodzi Julia. Parys. Szczęśliwy traf dla mnie piękna przyszła żono. Julia, być może przyszłość jest nieodgadniona. Parys, to może ma być już w ten czwartek z rana. Julia, co ma być, będzie. Ojciec Laurenty. Prawda to zbyt znana. Przyszłaś się pani spowiadać przed ojcem? Julia, mówiąc to, panu bym się spowiadała. Parys, nie zaprzecz przed nim, pani, że mnie kochasz. Julia, że jego kocham, to wyznam i panu. Parys, wyznasz mi także, tuszę, że mnie kochasz. Julia, gdyby tak było, większą by to miało wartość wyznanie z daleka niż w oczy. Parys, biedna, łzy bardzo twą twarz oszpeciły. Julia, niewielkie przez to odniosły zwycięstwo, dosyć już była uboga przed nimi. Parys, tym słowem bardziej ją krzywdzisz niż łzami. Julia, nie jest to krzywda, panie, ale prawda i w oczy sobie ją mówię. Parys, twarz twoja do mnie należy, a ty jej uwłaczasz. Julia, nie przeczę, moja bowiem była inna. Maszli czas teraz, mój ojcze duchowny? Czyli też mam przyjść wieczór po nieszporach? Ojciec Laurenty. Nie brak mi teraz czasu, smętne dziecię. Racz, panie hrabio, zostawić nas samych. Parys. Niech mnie Bóg broni świętym obowiązkom stać na przeszkodzie. Julio, w czwartek z rana przyjdę cię zbudzić. Bądź zdrowa, tymczasem i przyjmę pobożne to pocałowanie. Wychodzi. Julia O, zamknij, ojcze, drzwi A jak je zamkniesz, przyjdź płakać ze mną Nie ma już nadziei Nie ma ratunku Nie ma ocalenia Ojciec Laurenty Ach, Julio, znam twą boleść Mnie samego nabawia ona prawie odrzucenia Słyszałem i nic z tego nie odwleczę Że w przyszły czwartek wziąć masz ślub z tym hrabią Julia nie mów mi, ojcze, że o tym słyszałeś, chyba że powiesz, jak tego uniknąć. Jeżeli w swojej mądrości nie znajdziesz żadnego na to środka, to przynajmniej postanowienie moje nazwij mądrym, a w tym sztylecie zaraz znajdę środek. Bóg złączył moje i Romea ręce, ty nasze dłonie, i nim ta broń świętą pieczęcią twoją z Romeem spojona. Inny akt stwierdzi, nim to wierne serce w zdradzieckim buncie odda się innemu. To ostrze zada śmierć sercu i dłoni. Daj mi więc jaką radę zaczerpniętą z długoletniego doświadczenia Twego, albo bądź świadkiem, jak ten nóż rozstrzygnie sprawę pomiędzy mną a moim losem, wnet zaradzając temu, czego ani wiek. Ani rozum nie mógł doprowadzić do rozwiązania zgodnego z honorem. Mów prędko, pilno mi wstąpić do grobu, jeśli mi powiesz, że nie ma sposobu. Ojciec Laurenty. Stój, córko, mam ja w myśli pewien środek, wymagający równie rozpaczliwej determinacji, jak jest rozpaczliwe to, czemu chcemy zapobiec. Jeżeli dla uniknięcia małżeństwa z Parysem masz siłę woli odjąć sobie życie, to się odważysz znać na coś takiego, co będąc tylko podobnym do śmierci, uwolni cię od hańby, jakiej chciałaś ujść przez zadanie jej sobie naprawdę. Masz li odwagę, to ci wskażę ten środek. Julia o, każ mi, zamiast być żoną Parysa, skoczyć ze szczytu wieży, w rozbójniczych gość-dziaskiniach, w legowiskach wężów. Zamknij mnie w jedną klatkę z niedźwiedziami, albo mi wepchnij nocą do kostnicy, zewsząd pokrytej szczątkami szkieletów, poczerniałymi kośćmi i czaszkami. Każ mi wejść żywcem w grób świeżo kopany i w jeden całun z trupem się obwinąć. Wszystko to dawniej dreszcz budziło we mnie, ale bez trwogi uczynię to zaraz, bylebym tylko pozostała czystą małżonką mego lubego kochanka. Ojciec Laurenty. Słuchaj więc, idź do domu, bądź wesoła, przystań na związek z hrabią. Jutro środa. Staraj się jutro na noc zostać sama. Niech Marta nie śpi ten raz w swym pokoju. Masz tu flaszeczkę. Weźmiesz ją do łóżka i filtrowany likwor ten wypijesz, a wnet po wszystkich żyłach cię przebiegnie usypiający dreszcz, który owładnie wszelką żywotną funkcją. Wszystkie pulsa wstrzymają w tobie swe zwyczajne bicie. Ni dech, ni ciepło nie wskaże, że żyjesz. Róże ust twoich i policzków zbledną, jak popiół. Oczy zasłony zapadną. Jak gdy dłoń śmierci zakrywa dzień życia, każdy twój członek pozbawiony władzy zdrętwieje, stęgnie, zziębni jak utrupa. I w tym pozornym stanie nagłej śmierci zostawić będziesz czterdzieści dwie godzin. Wtedy się ockniesz jak ze snu błogiego. Gdy więc nazajutrz z rana narzeczony przyjdzie cię zbudzić, znajdzie cię umarłom. Po czym jak każe zwyczaj przystrojona w godowe szaty w odsłoniętej trumnie, złożoną będziesz pod owym sklepieniem, gdzie leżą wszyscy ze krwi kapuletów. Uwiadomiony tymczasem przeze mnie o naszym planie Romeo przybędzie, wraz ze mną czekać będzie w owym lochu, na Twe ocknienie i tej samej nocy uprowadzi cię skrycie do Mantui. To cię uchroni od hańby grożącej. Jeśli brak woli lub niewieścia bojaźń od wykonania tego cię nie wstrzyma. Julia. Odaj mi daj mi nie mów o bojaźni. Ojciec Laurenty, masz, idź. Bądź niewzruszona i szczęśliwa w tym przedsięwzięciu. Wyprawię natychmiast jednego z naszych braci do Mantui z listem do twego męża. Julia. O nadzieję, ty mi bądź bodźcem, a hasłem Romeo, bądź zdrów mój ojcze. Odchodzi. Scena druga. Pokój w domu kapuletów. Wchodzą kapulet, pani kapulet, Marta i słudzy. Kapulet do służącego. Proś te osoby, co tu są spisane. Służący wychodzi. A waść dwudziestu biegłych zbierz kucharzy. Drugi służący. Nie będzie zły ani jeden, jaśnie panie, bo się przekonam wprzód o każdym, czy umie sobie oblizywać palce. Kapulet, A to na co? Drugi służący Zły to kucharz, jaśnie panie, co nie oblizuje sobie palców, o którym się więc przekonam, że tego nie umie tego nie sprowadzę. Kapulet, Ruszaj! wychodzi służący Wątpię, czy wszystko na czas wygotuję bodajcie! Prawdaż to, że Julia poszła do ojca Laurentego? Marta. Poszła, panie. Kapulet. To dobrze. Może on co dla niej skóra. Cięta, uparta to skóra na buty. Wchodzi Julia. Marta. Patrz, pan, jak raźnie wraca od spowiedzi. Kapulet. No, sekutnico, gdzieżeś to bywała? Julia. Gdzie mnie żałować nauczono, panie, za grzech uporu i nieposłuszeństwa naprzeciw woli twojej, świątobliwy kapłan Laurenty kazał mi się rzucić do twych nóg i o przebaczenie prosić. Przebacz mi, ojcze, będę już uległa. Kapulet. Niech tam kto pójdzie prosić pana hrabię, jutro, mieć muszę spleciony ten węzeł, Julia. Spotkałam hrabie w celi Laurentego i okazałam mu miłość, jak mogłam, nie przekraczając granicy skromności. Kapulet. To co innego. Tak, to dobrze, powstań. Tak być powinno. Tak córce przystoi. Prosić tu hrabie, żeby przyszedł zaraz. Dali Pan święty to człek z tego mnicha. Słusznie mu całe miasto cześć oddaje. Julia. Marto. Pójdź ze mną do mego pokoju. Wszak mi pomożesz przymierzyć przyborów, jakie na jutro uznasz za stosowne? Pani kapulet, po co dziś? Jutro będzie dosyć czasu. Kapulet, idź z nią. Idź, jutro pójdziem do kościoła. Julia z Martą wychodzi. Pani kapulet, nie wiem czy zdążę z przygotowaniami już wieczór. Kapulet. Nie troszcz się, dojrzę wszystkiego i wszystko będzie dobrze za to ręczę. Idź do juleczki, pomóż jej się przebrać. Ja się tej nocy nie położę. Będę na ten raz pełnił urząd gospodyni. Hej, służba! Cóż to? Wszyscy się rozeszli? Mniejsza z tym, pójdę sam hrabie uprzedzić o zaszłej zmianie. Lekko mi na sercu, że się ten kozioł przecie opamiętał. Wychodzą. Scena trzecia. Pokój Julii. Wchodzi Julia i Marta. Julia. Tak, ten strój wezmę. Ale z nianiu, proszę cię, zostaw mnie na tę noc samą, bo dużo muszę pacierzy odmówić dla uproszenia siebie względów niebios nad moim stanem, jak wiesz, pełnym grzechu. Wchodzi pani Kapulet. Pani Kapulet. Takieś zajęta? Mamże ci dopomóc? Julia. Nie, pani, już żeśmy we dwie wybrały, co mi na jutro może być potrzebne. Pozwólbym teraz sama pozostała i niechaj Marta spędzi tę noc z tobą. Pewnam, że wszyscy macie dość roboty przy tak nagłym obchodzie. Pani Capulet, dobranoc, połóż się, spocznij. Potrzebujesz tego. Wychodzą pani Kapulet i Marta. Julia, dobranoc, Bóg wie, kiedy się zobaczymy. Zimny dreszcz trwogi na wskroś mnie przejmuje, I jakby mrozi we mnie ciepło życia. Zawołam na nie, by mnie pokrzepiły. Nianiu! I po cóż tu ona? Straszliwy ten czyn wymaga właśnie samotności. Ha! w flakonie! Gdyby jednakże ten płyn nie skutkował, miałażbym gwałtem z hrabią być złączona? Nie, nie ucieczka w tym, lecz tu w odwodzie. Kładzie na stole sztylet. A gdyby też to miała być trucizna, którą mi ksiądz ten zręcznie śmierć chce zadać, by ujść z zarzutu, że dał ślub kobiecie, którą już pierwiej zaślubił z kim innym, to by być nie mogło. Ale nie tak nie jest, bo jego świętość jest wypróbowana, i nawet myśli tej nie chcę przypuszczać. Lecz gdybym w grobie się ocknęła pierwiej, nim mnie Romeo przyjdzie oswobodzić? To byłoby okropne. Nie udusiłażbym się wśród tych sklepień, gdzie nigdy zdrowe nie wnika powietrze. i nie umarłażbym wszód, nim Romeo przyjdzie na pomoc? A choćbym i żyła, czyliżby straszny wpływ nocy i śmierci którą dokoła będę otoczona, obok wyrażenia, jakie sprawić musi, samaż miejscowość tego sklepionego starożytnego lochu, w którym kości zmarłych mych przodków od lat niepamiętnych nagromadzone leżą, kiedy świeżo złożony tybald gnije pod całunem i kiedy nocą o pewnych godzinach duchy, jak mówią, odbywają schadzki? Niestety... Czyliżby prawdopodobnie to wszystko, gdybym wcześniej się ocknęła, a potem zapach trupi, krzyk podobny do tego, jaki wydaje ów korzeń ziela po krzyku, gdy się go wyrywa, krzyk wprawiający ludzi w obłąkanie, czyliżby wszystko to, w razie ocknienia, nie pomieszało mi zmysłów? Czyliżbym poszalonemu nie igrała wtedy z kośćmi mych przodków? Nie poszła się pieść z trupem Tybarta? I w tym rozstrojeniu nie rozbiłażbym sobie rozpaczliwie głowy piszczelą którego z pradziadków jak pałką? Patrzcie, patrzcie! Zdaje mi się, że duch Tybalta widzę ścigający Romea za to, że go wygnał z ciała. Stój, stój, Tybalcie! Przytyka flakon do ust. Do ciebie, mój luby, spełniam ten toast zbawienia lub zguby. Wypija napój i rzuca się na łóżko. Scena czwarta. Sala w domu Kapuletów. Wchodzą Pani Kapulet i Marta. Pani Kapulet, weź te półmiski i wydaj korzenie. Marta, piekarz o pigwy woła i daktyle. Wchodzi Kapulet. Kapulet, śpieszcie się, śpieszcie! Już drugi kur zapiał, poranny dzwonek ozwał się. To trzecia! Dojrzyj ciast, moja Marto! nie szczędź przypraw! Marta, co to za wścibstwo? Idźże się Pan przespać. Dali pan jutro się nam rozchorujesz z tego niewczasu. Kapulet, ani krzty do licha. Nie wyspałem się dla spraw mniej ważnych, a przecież nigdy nie zachorowałem. Pani kapulet, wiem ci ja dobrze, wiem, umiał jegomość swojego czasu myszkować, lecz teraz i ja czuwam nad tym, abyś pan nie czuwał. Wychodzą pani Kapulet i Marta. Kapulet. Zazdrosna sztuka! Wchodzą słudzy z rożnami, koszami i drzewem. Hej, co tam niesiecie? Pierwszy sługa. Rzeczy do kuchni, ale nie wiem jakie. Kapulet. Śpiesz się. Wychodzi służący. Idź. Wasze suchszych szczap narąbać. Piotr ci kloc wskaże po temu. Drugi sługa. Jeżeli o kloca idzie, to dość mnie samego. Nie potrzebuje się zwracać do Piotra. Wychodzi. Kapulet. Masz słuszność żywo. Wesołe ladaco. Sam będziesz klocem. Dali pan już dnieje i hrabia będzie tu zaraz z muzyką. Tak przyrzekł. Słychać muzykę. Otóż idzie, już go słychać. Hej, żono, Marto! Chodźcie tu. Hej, Marto! Wchodzi Marta. Idź, obudź Julkę. Ubierz ją co żywo. Ja pogawędzę tymczasem z Parysem. Śpiesz się, nie marudź. Pan młody już przyszedł. Co tchu się zwijaj. Wychodzi. Scena piąta. Pokój Julii. Julia w łóżku. Wchodzi Marta. Marta. Panienko, Julciu! Jak się to zaspało? Wstawaj, gołąbku! Wstawaj! Wstydź się śpiochu. Panienko, duszko, rybko, ani mru, mru Chcesz widzę, wyspać się za cały tydzień. Jakbyś wiedziała, że ci hrabia parys następnej nocy nie da okaz mrużyć, odpuść mi, panie Amen. Jak śpi smacznie, muszę ją jednak zbudzić. Julciu, Julciu, niech no ci hrabia parys tak zastanie, to się dopiero zerwiesz. Cóż to, w sukni? Już ubrana i znów się pokładłaś? Dosyć już tego, Julciu, panno Julio, ha, przez Bóg żywy, na pomoc, na pomoc, ona nie żyje, o ja nieszczęśliwa, po co mi było się rodzić, na pomoc, choć trochę akwawity, panie, pani. Wchodzi pani kapulet, pani kapulet, co za hałas, Marta. O dniu niefortunny, pani kapulet. Mów, co się stało, Marta. Patrz, pani, pani kapulet. O nieba, o moje dziecię, o moja pociecho. Wstań, odżyj albo umrę razem z tobą. Na pomoc, wołaj pomocy, wchodzi kapulet. Kapulet. Co za guzdlarstwo, pan młody już czeka, Marta. Ona nie żyje! Rozstała się z życiem! odniu żałosny! Pani Kapulet, o dniu opłakany! Ona nie żyje! nie żyje! nie żyje! Kapulet, puśćcie mnie, niech zobaczę! Jak lud zimna, krew w niej zastygła, członki jej zdrętwiały. Dawno już życie z tych ust uleciało. Śmierć ją zważyła, jak mróz najpiękniejszy piern wiosnek w maju. Nieszczęsny ja starzec. Marta. O niefortunny dniu. Panie Kapulet. o dniu boleści. Kapulet. Śmierć ta niszcząca wszystkie me nadzieje, głos mi tamuje i zamyka usta. Wchodzi ojciec Laurenty i Parys z muzykantami. Ojciec Laurenty, czy panna młoda już jest w pogotowiu iść do kościoła? Kapulet, Iść, ale nie wrócić. O synu, w wille dnia twojego ślubu Śmierć zaślubiła twą oblubienicę Patrz, oto leży ten kwiat w jej uścisku Śmierć jest mym zięciem Śmierć jest mym dziedzicem Umrę i wszystko jej oddam Bo wszystko oddaje śmierci, kto oddaje ducha Parys Tak dawno m wzdychał do tego poranku I takiż widok czekał mnie u mety Pani Kapulet Dniu nienawistny, przeklęty Ochydny stokroć, obmierzły Jakiemu równego w obiegu swoim czas jeszcze nie widział Jedno mieć tylko, jedno biedne dziecko Jedną uciechę i jedną pociechę I tę zabiera śmierć nielitościwa Marta O smutny, smutny dniu O dniu żałosny Najopłakańszy, najniefortunniejszy, jaki widziałam w życiu kiedykolwiek. O dniu, o smutny dniu, o dniu żałosny. Nie było nigdy jeszcze dnia takiego. O stokroć smutny dniu, stokroć żałosny. Parys. Okrutna, sroga, świętokradzka śmierć, tyś mnie podeszła, obdarła, zgnębiła. Przez ciebie niebo stracił, okrutnico. O Julio, luba, życie, już nie życie. Niemiej jednakże luba i po śmierci. Kapulet. zawistny, twardy, niecny zabójczy losie, po cóż ci? Po co było tak tyrańsko wniwecz obracać naszą uroczystość? O moje dziecko! Raczej duszo moja, nie moje dziecko, bo dziecko jest trupem, i wraz z nim cała pociech mych ostoja. Cały wdzięk życia stał się śmierci łupem. Ojciec Laurenty. Przestańcie, rozpacz nie leczy rozpaczy. Nadobne dziecię to było własnością zarówno nieba, jak i waszą. Niebo zabrało swoją część. Tym lepiej dla niej wyście nie mogli waszej części ziemskiej ustrzec od śmierci, ale część jej lepszą niebo zachowa w wiekuistym życiu. Jej wywyższenie było szczytem waszych życzeń i dążeń. W nim zakładaliście swój raj na ziemi, i płaczecie teraz i rozpaczacie, widząc ją wzniesioną ponad obłoki do istnego raju? O złato miłość jęczeć z żalu wtedy, kiedy tym, których kochamy, jest dobrze. Nie ta dziewica dobrze poszła za mąż, co długie lata przeżyła w zamęściu, lecz ta, co młodo za zamężną umiera. Połóżcie tamę łzom, i umaiwszy to piękne ciało liśćmi rozmarynu, Kaszcie je wedle zwyczaju niebawem w świątecznych szatach zanieść do kościoła. Świętymi wprawdzie są boleści prawa, Przecież rozsądek złes się najgrawa. Kapulet Cośmy nagody gody poprzysposabiali, To musi teraz posłużyć na pogrzeb. Weselna uczta zamieni się w stypę, Dźwięk strun, jęk dzwonów, Pieśni w smętne tereny. Mirtowy wieniec martwą skroń otoczy, Słowem wszystko się w opak przeistoczy. Ojciec Laurenty. Wyjdźcie stąd państwo i tych hrabio także, niech się gotuje każdy odprowadzić tę piękne zwłoki na wieczny spoczynek. Snać niebo na was o coś zagniewane, nie jądźcież jego gniewu, jeszcze gorzej oporem przeciw świętej woli Bożej. Wychodzą kapulet, pani Kapulet, Parys i Ojciec Laurenty. Pierwszy muzykant. Trzeba nam podobno schować Dudy w miech i wynieść się za drzwi. Marta. Tak, tak, schowajcie swoje instrumenta, poczciwi ludzie, nie ma tu co robić. Drugi muzykant. Możecie się jeszcze co znajdzie. Wchodzi Piotr. Piotr. Zagrajcie mi na Basteli. Panowie muzykanci, zagrajcie mi na Basteli, jeżeli mi dobrze życzycie. Pierwszy muzykant. Dlaczego na Basteli? Piotr. Bo moja dusza gra teraz na drumli. Zagrajcie mi coś smętnie skocznego dla rozweselenia. Pierwszy muzykant. Daj nam waść pokój. Nie pora teraz do gęćby. Piotr. Nie chcecie zatem? Pierwszy muzykant. Nie. Piotr. Czekajcie. Zapłacę wam za to. Pierwszy muzykant. Czym takim? Piotr. Nie brzęczącą monetą, jak mi Bóg miły. Ale bitą monetą, monetą godną rzępołów. Pierwszy muzykant. To my się wać panu równą monetą odpłacimy, monetą godną lokajów. Piotr. Wprzód ja wam lokajską klingą zagram po brzuchu. Drugi muzykant. Schowaj, wać pan, swój rożen, a wydobądź lepiej swój dowcip. Piotr. Strzeżcie się ostrza mego dowcipu, bo was przeszyje na wylot. Baczność, śpiewa, gdy z piersi płynie jęk, a serce żal zakrwawia, muzyki srebrny dźwięk. Dlaczego srebrny dźwięk? Dlaczego muzyki srebrny dźwięk? Cóż właśnie na to mości barania kiszko? Pierwszy muzykant, już ci dlatego, że srebro ma dźwięk miły. Piotr, pleciesz, a waść co na to mości klawicymbale? Drugi muzykant, dlatego sądzę że muzykanci grają za srebro piotr plecisz także a waść co o tym sądzisz mości kaleczy uchu trzeci muzykant nie wiem doprawdy co mam o tym sądzić piotr o przepraszam zapomniałem że jesteś śpiewakiem no to ja powiem za ciebie muzyki srebrny dźwięk mówi się dlatego że muzykanci rzadko kiedy złoto za muzykę dostają wychodzi śpiewając Muzyki srebrny dźwięk natychmiast ulgę sprawia. Pierwszy muzykant. Cóż to za bezszczelny łotr z tego hultaja. Drugi muzykant. Pal go kaci. Zejdźmy tam na dół. Wmieszać się między orszak żałobny i czekać rychło co spadnie z półmiska. Wychodzą. Akt piąty. Scena pierwsza. Mantua. Ulica. Wchodzi Romeo. Romeo Jeżeli można ufać sennym wróżbom, wkrótce mnie czeka jakaś wieść radosna. Król mego łona oddycha swobodnie i duch mój przez dzień cały niezwyczajnie lekkim nad ziemię wznosi się polotem. Śniłem, że moja ukochana przyszła i że znalazła mnie nieżywym. Dziwny sen, co pozwala myśleć umarłemu. Lecz ona swymi pocałowaniami tyle tchu wlała w martwe moje usta, żem nagle odżył i został cesarzem. Ach, jakże słodką jest miłość naprawdę, kiedy jej mara taką rozkosz sprawia! Wchodzi Baltazar. Wieści z Werony, cóż tam, Baltazarze? Czy mi przynosisz list od Laurentego? Co robi Julia? Czy zdrów jest mój ojciec? Jak się ma Julia? Po raz drugi pytam, bo nie ma złego, jeśli jest jej dobrze. Baltazar. Wszystko więc dobrze, bo jej już źle nie jest. Ciało jej leży w lochach kapuletów, a duch jej gości między aniołami. Widziałem, jak ją złożono do sklepień i wziąłem pocztę, aby o tym panu donieść, czym prędzej. Przebacz pan, że taką złą wieść przynoszę. Wszakże uwiadomić pana o wszystkim byłem w obowiązku. Romeo, masz to być prawdą? Drwie sobie z was gwiazdy! Wszak wiesz, gdzie mieszkam? Przynieś mi papieru i atramentu. Idź potem na pocztę zamienić konie. Wyjeżdżam tej nocy. Baltazar. Błagam cię, panie, zachowaj cierpliwość. Wyglądasz blado, ponuro, i wzrok twój coś niedobrego zapowiada. Romeo, cicho, mylisz się. Zostaw mnie, zrób com rozkazał. Czy nie masz listu od księdza? Baltazar. Nie, panie. Romeo, mniejsza więc o to, idź zamówić konie, wkrótce pośpieszę za tobą. Wychodzi Baltazar. Tak, Julio, tej jeszcze nocy spocznę przy twym boku. O środek tylko idzie. O Jak prędko zły zamiar Wnika w myśl zrozpaczonego! Gdzieś niedaleko stąd mieszka aptekarz. Przed paru dniami widziałem go, pomnę, jak zasępiony w podartym odzieniu. Przebierał zioła, zapadłe miał oczy, ciało od wielkiej nędzy jak wór wyschłe. W nikczemnym jego sklepiku żółw wisiał. Wypchany aligator obok szczątków dziwnego kształtu ryb. Na jego półkach leżała tu i ówdzie zebranina próżnych flasz, słojów, zielonych czerepów, pęcherzów, stęchłych nasion, resztki sznurków i zapleśniałe kawałki lukrecji. Na widok tego pomyślałem sobie, komu by była potrzebna trucizna, której w Mantui sprzedaż gardłem karzą. Niechajby przyszedł do tego hołysza, on by dostarczył mu jej. Myśl ta była niestety... Wróżbom mej potrzeby własnej Sam w niej dziś jestem I tenże sam człowiek z potrzeby będzie musiał jej zaradzić Jeżeli się nie mylę, tu on mieszka Z powodu święta, kram jego zamknięty Hej, aptekarzu! Wchodzi aptekarz Aptekarz Któż to woła takim donośnym głosem? Romeo Zbliż się tu człowieku Widzę, że jesteś w niezamożnym stanie. Weź te czterdzieści dukatów, a daj mi drachmę trucizny, takiej, co by mogła po wszystkich żyłach rozejść się od razu i nienawistny życiem odjąć temu, co jej zażyje, co by tak gwałtownie wygnała oddech z piersi, jak gwałtownie lątem dotknięty proch wypędza pocisk z czeluści działa. Aptekarz, mam ja taki środek. Ale w mantui prawo śmiercią każe każdego, kto się waży go udzielić. Romeo, tak bardzo jesteś biedny, tak cię srodze, los upośledza i boisz się umrzeć? Głód z twych lic, z oczu patrzy niedostatek, łatana nędza wisi na Twym grzbiecie. Świat ci nie sprzyja ani prawo świata, bo świat nie daje ci prawa być bogatym. Drwi więc spraw, przyjm to i przestań być biednym. Aptekarz Ubóstwo, a niechęć skłania mnie ulec Romeo. Ubóstwo twoje też, niechęć opłacam. Aptekarz Weź pan to, rozczyń w jakimkolwiek płynie i płyn ten wypij, a choćbyś miał siłę dwudziestu ludzi, wnet wyzioniesz ducha. Romeo. Oto masz złoto, te truciznę zgubną dla duszy ludzkiej, która więcej zabójstw na tym obmierzłym świecie dokonywa niż owe marne preparata, których pod karą śmierci sprzedać cię nie wolno. Nie ty mnie, ja ci sprzedałem truciznę. Bądź zdrów, kup strawy i odziej się w mięso, kordiale, nie trucizno. Pójdź mi służyć u grobu Julii, bo tam cię mam użyć. Rozchodzą się. Scena druga. Cela ojca Laurentego. Ojciec Laurenty sam. Brat Jan za sceną. Otwórz, wielebny ojcze Franciszkanie. Ojciec Laurenty. Toć nieczyj inny głos, jak brata Jana. Otwiera drzwi. Witaj, z Mantui. Cóż, Romeo? Maszli ustną odpowiedź jego czy na piśmie, wchodzi brat Jan. Brat Jan: Kiedy za jednym bosym zakonnikiem naszej reguły, który miał iść ze mną i był przy chorym, poszedłem na miasto i, jużem znalazł go miejscy pachołcy podejrzewając, żeśmy byli w domu tkniętym zarazom, opieczętowali drzwi i nie chcieli nas puścić na zewnątrz. Nie mogłem się więc udać do Mantui. Ojciec Laurenty: Któż tedy zaniósł mój list do Romea? Brat Jan: Nikt go nie zaniósł. Oto jest, nie mogłem ani go posłać do Mantui, ani wam go odesłać. Tak nas pilnowano. Ojciec Laurenty: Nieszczęsny trafię. Ten list był tak ważny. Niedoręczenie go może fatalne skutki sprowadzić. Bignij, braci Janie, postaraj-no się gdzie od rąk żelazny i tu go przynieś. Brat Jan. Natychmiast przyniosę. Ojciec Laurenty. Muszę czym prędzej śpieszyć do grobowca. W ciągu trzech godzin Julia się przebudzi. Gniewać się na mnie będzie, że Romea nie uwiadomił o tym, co się stało. Ale napiszę do niego raz jeszcze i tu ją skryję do jego przybycia. Biedny ty prochu, w grobie już za życia! Wychodzi. Scena trzecia. Cmentarz. Na nim grobowiec rodziny kapuletów. Wchodzi Parys z paziem niosącym kwiaty i pochodnie. Parys, daj mi pochodnie, chłopcze, i idź z Bogiem lub z Gasią. Nie chcę, żeby mnie widziano. Idź się położyć owdzie pod cisami i ucho przyłóż do ziemi. A skoro usłyszysz czyje kroki na cmentarzu, którego ryty grunt łatwo je zdradzi. Wtedy zagwizdnij na znak, że ktoś idzie. Daj mi te kwiaty. Idź. Zrób, jakem kazał. Paź. Straszno mi będzie pozostać samemu w pośród cmentarza. Jednakże spróbuję. Oddala się. Parys. Drogi mój kwiecie, kwieciem posypuję Twe oblubieńcze łoże. Baldachimem twym są niestety Głazy i prochmarny, Które ożywczą wodą Co noc zroszę Lub gdy jej braknie Łzami mej rozpaczy I tak co nocy Na twoją mogiłę Kwiat będę sypał I gorzkie łzy ronił Paź gwizdze Chłopiec mój daje hasło Ktoś się zbliża Czy jaż to stopaś Mój nocą tu zmierzać I ten żałobny mój przerywać obrzęd z pochodnią nawet. Odstąpmy na chwilę. Oddala się. Wchodzi Romeo i Baltazar z pochodnią, Oskardem i tym podobne. Romeo, podaj mi Oskard i drąg. Weź to pismo. Oddasz je memu ojcu jak najraniej. Dajno pochodnie. Co bądź tu usłyszysz albo zobaczysz, pamiętaj jeżeli miłe ci życie pozostać z daleka i nie przerywać biegu mej czynności. W tołoże śmierci wejść chcę częścią po to, aby zobaczyć tę, co w nim spoczywa, lecz głównie po to, aby zdjąć z jej palca szacowny pierścień, który mi do czegoś ważnego nieodbicie jest potrzebny. Idź więc, zastosuj się do mych życzeń. Gdybyś zaś płochom zdjęty ciekawością wrócił podglądać dalsze moje kroki, na Boga, wszystkie kości bym ci roztrząsł i posiał nimi ten niesyty cmentarz. Umysł mój dziko jest usposobiony, niepowstrzymaniej i nieubłaganiej niż głodny tygrys lub wzburzone morze. Baltazar, odejdę, panie, i będę ci posłuszny. Romeo, okażesz mi tym przyjaźń. Weź ten worek, poczciwy chłopcze. Bądź zdrów i szczęśliwy. Baltazar, na stronie. Bądź jak bądź. Stanę tu, gdzie na uboczu. Bo mu zły jakiś zamiar patrzy z oczu. Oddala się. Romeo, czarna pieczaro, ty wnętrze śmierci najdroższym na tej ziemi szczątkiem. Otwórz mi swoją zardzewiałą paszczę, a ja ci nową żertwę rzucę za to. Odbija drzwi grobowca. Paris. To ten wygnany z uchwały Monteki, co zamordował Tybalta, po którym żal, jak mnie mają, sprowadził śmierć Julii. I on tu przyszedł knuć jeszcze zamachy przeciw umarłym, Muszę go powstrzymać. Postępuję naprzód. Spuść świętokradzką dłoń, niecny Monteki. Możesz się zemsta aż za grób rozciągać? Skazany zbrodniu, aresztuję ciebie. Bądź mi posłuszny i pójdź. Musisz umrzeć. Romeo. Muszę, zaprawdę. I potem tu przyszedł. Młodzieńcze, nie drażnij człowieka w rozpaczy. Zostaw mnie. Odejdź. Pomyśl o tych zmarłych i zadrżyj. Błagam cię na wszystkie względy. Niewal nowego grzechu na mą głowę, przyprowadzając mnie do pasji odejdź. Na Boga, życzę ci lepiej niż sobie, bo mi tu przyszedł przeciw sobie zbrojny. O odejdź, odejdź, żyj i powiedz potem z łaski szaleńca, cieszę się żywotem. Parys. Za nic mam wszelkie twoje przełożenia i aresztuję cię jako złoczyńcę. Romeo, wyzywasz moją wściekłość, broni się zatem. Walczą. Paś, o nieba, biją się, biegnę powarte. Wychodzi, parys, padając: Zabity jestem. O, jeśli masz litość, otwórz grobowiec i złóż mnie przy Julii. Umiera. Romeo, Stanieć się zadość. Lecz któż to jest taki? To hrabia Parys, Merkucja plemiennik. Cóż to mi w drodze prawił mój służący? Lecz wtedy moja nieprzytomna dusza uwagi na to nie zwróciła. Parys mówił podobno, miał zaś lubić Julię. Czy on to mówił? Czy mi się to śniło? Czyli też jestem w obłąkaniu, myśląc, że jego wzmianka o Julii tak brzmiała? Daj mi uścisnąć twą dłoń, o ty w jedną księgę niedoli ze mną zapisany. Złożę twe zwłoki w triumfalnym grobie. W grobie? Nie, młoda ofiaro, nie w grobie. W latarni raczej, bo tu Julia leży, a blaski jej wdzięków. Zmienia to sklepienie w przybytek światła. Spoczywa i w spokoju, trupie, rękami trupa pogrzebany. Składa ciało parysa w grobowcu. Mówią, że nieraz ludzie bliscy śmierci niewali chwile wesołe. Ich stróże zwą to ostatnim przedśmiertnym wybłyskiem. Coś podobnego i u mnie się zdarza. Julio, kochanko moja, moja żono! Śmierć, co wyssała miód twojego tchnienia, wdzięków twych zatrzeć nie zdoła jeszcze. Nie jesteś jeszcze zwyciężoną. Karmin, ten sztandar wdzięków nie przestał powiewać na twoich licach i bladej swej flagi zniszczenie na nich jeszcze nie zatknęło. Ty, Balcie, tyż to śpisz pod tym całunem? Mogę z czym lepszym zadość ci uczynić jakąże tą ręką, co zabiła ciebie, przedne dni tego, co był twoim wrogiem? Przebacz mi, przebacz ty balcie! Ach, Julio, jakżeś ty jeszcze piękna! Mamże myśleć, że bezcielesna nawet śmierć ulega wpływom miłości? Że chudy ten potwór w ciemnicy tej cię trzyma jak kochankę? Bojąc się tego, zostanę przy tobie I nigdy, nigdy już nie wyjdę z tego pałacu nocy Tu, tu mieszkać będę Pośród twojego orszaku robactwa Tu sobie stałą założę siedzibę Gdy z tego ciała znużonego światem Otrząsnę jarzmo gwiazd zawistnych Oczy, spojrzyjcie po raz ostatni Ramiona, po raz ostatni Zegnijcie się w uścisk a wy, podwoje tchu, zapieczętujcie pocałowaniem akt sojuszu z śmiercią, na wieczne czasy mający się zawrzeć. Pójdź, ty niesmaczny cierpki przewodniku, blady sterniku, pójdź rzuć o skały falami życia skołataną łódkę. Do ciebie, Julio, pije. Walny aptekarzu, płyn twój skutkuje całując. Umieram. Umiera. Wchodzi ojciec Laurenty. Z przeciwnej strony cmentarza z latarnią, drągiem żelaznym i rydlem. Ojciec Laurenty. Święty Franciszku, wspieraj mnie. Jak często o takiej porze stare moje stopy okłazy grobów potrącały. Kto tu? Baltazar. Przyjaciel, który was dobrze zna, ojcze. Ojciec Laurenty. Bóg z tobą! Powiedz mi, mój przyjacielu, co znaczy owa pochodnia świecąca? Chyba robakom i bezocznym czaszkom? Nie tlejesz ona w grobach kapuletów? Baltazar. Tam właśnie jest tam i mój pan, któremu sprzyjacie, ojcze. Ojciec Laurenty Kto taki? Baltazar Romeo Ojciec Laurenty Jak dawno on tam jest? Baltazar Od pół godziny. Ojciec Laurenty Pójdź ze mną, bracie, do tych sklepień. Baltazar. Nie śmiem, bo mi pan kazał odejść i straszliwie zagroził śmiercią, jeśli tu zostanę i kroki jego ważę się podglądać. Ojciec Laurenty. Zostań więc, ja sam pójdę. Drżę z obawy, czy się nie stało co nieszczęśliwego. Baltazar. Gdy drzymał, leżąc owdzie pod cisami... Marzyło mi się, że mój Pan z kimś walczył i że pokonał tamtego. Ojciec Laurenty, postępując naprzód. Romeo, na miłość Boską, czyjaż to krew broczy kamienne wniście do tego grobowca? Czyjeż to miecze samopas rzucone leżą u tego siedliska pokoju? Wchodzi do grobowca. Romeo, blady, Parys i on także i krwią zalany. Ach! Cóż za fatalność tak opłakany zrządziła wypadek, Julia się budzi. Julia, budząc się i podnosząc O pocieszycielu, gdzie mój kochanek? Wiem, gdzie być powinnam. I tam też jestem. Lecz gdzie mój Romeo? Hałas za sceną. Ojciec Laurendy, cóż to za hałas? Julio, wyjdźmy z tego mieszkania śmierci, zgrozy i zniszczenia. Potęga, której nigdy z nas się nie oprze, W niwecz zamiary nasze obróciła. Pójdź, twój mąż leży martwy obok ciebie I Parys także. Pójdź, pójdź zaprowadzeń Do monasteru świętych sióstr zakonnych. Nie zwłóż, nie pytaj, Bo warta nadchodzi. Pójdź, biedna Julio! Znowu hałas. Nie mogę już czekać. Wychodzi. Julia, idź z Bogiem, starcze, idź, ja tu zostanę. Cóż to jest? Czara w zaciśniętej dłoni mego kochanka? Truciznę więc zażył! O skąpiec! Wypił wszystko, ani kropli nie pozostawił dla mnie. Przytknę usta do twych kochanych ust. Może tam jeszcze znajdzie się jaka odrobina jadu, co mnie zabije w upojeniu błogim. Całuję go. Twe usta ciepłe. Dowódca warty za sceną. Gdzie to? Pokaż chłopcze. Julia. Idą. Czas kończyć. Chwytając sztylet Romea. Zbawczy puginale. Tu twoje miejsce. Przebija się. Tkwi w tym futerale. Pada na ciało Romea. I umiera. Wchodzi warta z paziem parysa. Paź. Tu. Tu w tym miejscu, gdzie płonie pochodnia. Dowódca warty. Ziemia zbroczona. Obejdźcie w krąg cmentarz i przytrzymajcie kogo napotkacie. Wychodzi kilku ludzi z warty. Smutny widoku! Tu hrabia zabity! Tu Julia we krwi pływa. Jeszcze ciepła. Tylko co zmarła! Ona, co przed dwoma dniami w tym grobie była pochowana. Idźcie powiedzieć o tym księciu. Śpieszcie, wy do Montekich, wy do Kapuletów, a wy odbądźcie przegląd w innej stronie. Wychodzi kilku innych wartowników. Widzimy miejsce, gdzie zaszła ta zgroza, lecz w jaki sposób ona miała miejsce tego nie możemy pojąć bez objaśnień. Wchodzi kilku innych wartowników z Baltazarem. Pierwszy wartownik: Oto Romea, sługa znaleźliśmy go na cmentarzu dowódca. Niech będzie pod strażą, dopóki książę nie nadejdzie. Wchodzi kilku innych wartowników, prowadząc ojca laurentego. Drugi wartownik. Oto mnich, jakiś drżący i płaczący. Odebraliśmy mu ten drąg i rydel, kiedy się bokiem cmentarza wykradał. Dowódca. To jakiś ptaszek. Trzymajcie go także. Wchodzi książę ze swym orszakiem. Co za nieszczęść o tak rannej porze sen nasz przerwało i aż tu nas wzywa. Wchodzi kapulet, pani kapulet i inne osoby. Kapulet. Jakiż być może powód tego zgiełku? Pani kapulet. Lud po ulicach wykrzykuje Julia, Parys, Romeo i jedni przez drugich tłumnie tu dążą do naszego grobu. Książę. Cóż to za postrach rozruch ten sprowadza? Odpowiadajcie, dowódca, miłościwy panie, oto zabity leży hrabia parys, Romeo martwy i Julia wprzód zmarła, a teraz ciepła spuginałem w piersi. Książę, szukajcie, śledźcie sprawców tego mordu. Dowódca, oto mnich jakiś i Romea sługa, których tu moi ludzie przytrzymali i którzy mieli przy sobie narzędzia do odbijania grobów. Kapulet. O nieba, żono, patrz jak ją krew broczy. Puginał, zbłądził z drogi. Oto bowiem pochwa od niego wisi przy Montekim. Zamiast w nią trafić, trafił w pierś mej córki. Pani Kapulet. Niestety, widok ten jak odgłos dzwonu ostrzega starość mą o chwili zgonu. Wchodzi Monteki i inne osoby. Książę. Monteki. Wcześniej wstałeś, aby ujrzeć nadziei swoich wcześniejszy upadek. Monteki. Ach, miłościwy książę, żona moja zmarła tej nocy z tęsknoty za synem. Jakiś cios jeszcze niebo mi przeznacza. Książę. Patrz, a zobaczysz. Monteki. O niedobry synu, jak się ważyłeś w grób uprzedzić ojca? Książę. Zamknijcie usta żalowi na chwilę. Póki zagadki tej nie rozwiążemy i nie zbadamy jej źródła i wątku, wtedy sam stanę na skarg waszych czele i będę waszej boleści heroldem. Do samej śmierci. Proszę Was o spokój i niech ulegnie zły los cierpliwości. Stawcie na kogo pada podejrzenie. Ojciec Laurenty. Ja to o panie. Lubo najmniej zdolny do popełnienia czegoś podobnego, jestem ze względu na okoliczności poszlakowany najprawdopodobniej o dzieło tego okropnego mordu. Staję więc jako własny oskarżyciel i jako własny obrońca w tej sprawie, by się potępić i usprawiedliwić. Książę, mów czegoś świadom, ojciec Laurenty zwięźle rzecz opowiem. Bo tchnień mych pasmo krótsze jest zaiste niż długa powieść. Romeo, którego zwłoki tu leżą, był małżonkiem Julii, a Julia była prawą jego żoną. Jam ich zaślubił, a dniem tajemnego ich połączenia był ów dzień nieszczęsnej Tybalta śmierci, która nowożeńca wygnała z miasta i ten to był powód cierpienia Julii, nie żal po Tybalcie. Do kapuletów. Wy chcąc oddalić od niej chmury smutku, zaręczyliście ją i do małżeństwa z hrabią parysem chcieliście ją zmusić. W tej alternacie przyszła ona do mnie i nalegała usilnymi prośby o doradzenie jej jakiegoś środka, co by od tego powtórnego związku mógł ją uwolnić. W przeciwnym zaś razie chciała w mej celi życie sobie odjąć. Dałem jej tedy ufny w mojej sztuce usypiające krople, których skutek bynajmniej mnie nie zawiódł, bo jej nadał pozór umarłej. Napisałem przy tym list do Romea, wzywając go, aby dzisiejszej nocy, o tej porze, w której działanie owych kropel miało ustać, zszedł się tu ze mną, dla wyswobodzenia tej, co mu dała taki dowód wiary, z tymczasowego jej grobu traf zrządził, że brat Jan, który z listem był wysłany, nie mógł się z miasta wydostać i wczoraj list ten mi zwrócił. O godzinie zatem na jej ocknienie ściśle zaznaczonej, sam pośpieszyłem wyrwać ją z tych sklepień, chcąc ją następnie umieścić w mej celi, póki Romeo nie przybędzie. Ale kiedym tu przyszedł, na niewiele minut przed jej zbudzeniem, już szlachetny parys leżał tu bez duszy i Romeo także. Ona się budzi. Jam się ją przekładać, by poszła ze mną i to dopuszczenie nieba przyjęła skorną uległością. Gdy ten zgiełk nagły spłoszył mnie od grobu, a ona, głucha na moje namowy, rozpaczą zdjęta, pozostała w miejscu i, jak się zdaje, cios zadała sobie. Oto jest wszystko, co wiem. O małżeństwie Marta zaświadczy. Jeśli to nieszczęście, choć najmniej z mojej nastąpiło winy, niech mój sędziwy wiek odpowie za to. Na kilka godzin przed bliskim jej kresem, wedle rygoru praw jak najsurowszych. Książę. Jako mąż święty zawsześ nam był znany. Gdzie jest Romea Sługa? Cóż on powie? Baltazar. Zaniosłem panu wieść o śmierci Julii. Wraz on wziął pocztę i z Mantui przybył prosto w to miejsce, do tego grobowca. Ten list mi kazał rano oddać ojcu i w grób wstępując zagroził mi śmiercią, jeśli nie pójdę precz lub nazad wrócę. Książę, daj mi to pismo, przejrzę je. A teraz, gdzie paść hrabiego, co warte sprowadził? Co twój pan, chłopcze, porabiał w tym miejscu. Paś. Przyszedł kwiatami ubrać grup swojej przyszłej. Kazał mi stanąć z dala, com też zrobił. Wtem ktoś ze światłem przyszedł grup otwierać. I mój pan dobył szpady przeciw niemu. Co zobaczywszy, pobiegłem powarte. książę. List ten potwierdza słowa zakonnika. Bieg ich miłości i romea rozpacz. Biedny młodzieniec pisze oprócz tego, że sobie kupił gdzieś u aptekarza trucizny, którą postanowił zażyć w tym tu grobowcu, by umrzeć przy Juli. Rzecz jasna, gdzie są ci nieprzyjaciele? Patrzcie, Monteki, Kapulecie. Jaka chłosta spotyka wasze nienawiści? Niebo obrało miłość za narzędzie zabicia pociech waszego żywota. Ja za moje zbytnie pobłażanie Waszym niesnaskom straciłem dwóch krewnych Wszyscy jesteśmy ukarani Kapulet Monteki, bracie mój, podaj mi rękę Niech to oprawą będzie dla mej córki Więcej nie mogę żądać Monteki, lecz ja mogę więcej dać tobie nadto Każe bowiem posągi ulać ze szczerego złota by się nie znalazł szacowniejszy pomnik Po wszystkie czasy istnienia Werony Jak ten pamięci Juli poświęcony Kapulet Tak i Romeo stanie przy swej żonie Dzieląc za życia złączmy ich po zgonie Książę Ponurą zgodę ranek ten skojarzył Słońce się z żalu w chmur zasłone tuli Smutniejszej bowiem los jeszcze nie zdarzył Jak ta historia Romea i Juli wychodzą.